represents the syrup. Puts the glory out to hide. Hey. Oh, my feeling coming back again. Like a rolling thunder chasing the wind. Forces pulling from the center of the earth. Ah!
Komið sælblæsi aftur Rétt á þannig fyrir mér einar andra Þjálfur afturöldingar Þá ætlum við að heyra hans í Sebastian Alexander sinni Basta sem að já, Þú þekkist ekki undir öðru nafni Basti bara Það best að kynna þið bara þannig ha, Ok Herðu, þú fylgist með Ólís, Karla Ég fylgist með, já Hún gerði það náttúrulega mörg ár Hvernig hérna Hvernig höfðu þið þillitist á Það sem við erum búin að vera að sjá Já, búið að vera aðdiklisvert Þetta jafnara eldur en ég átti von á reyndar það náttúrulega hefði verið skemmtilegra ef að framarinnir hefði getað verið kannski með fullt lið að leikmenn heila heilsu það svona, verðast svolítið vera líða fyrir það þessa dagana mikið að meðslum en kannski maður hefði búist við kannski með að deild þeim að spá já, falli í fyrra það einhvern veginn lagði engin í það að spá þeim falli í ár í þessari árlegu spá forhamana Nei, það Guðlaugur gerði bara vel og bjóð til kannski að flest liðin í deildinni að spila 6-0 vörn öfluga 6-0 vörn og IBF að spila sína 5-1 vörn en Guðlaugur náði að búa til rosalega öfluga 3-2-1 vörn í fyrra og liðin átti mjög miklum erfileikum með hana og það hægt að fara mjög langt á góðri vörn og hraðablöfum og stemningu og það það sem hann náði að gera í fyrra en það hefur ekki náði alveg að fylgja því eftir núna einfalda út að það bara vanta mennina Þeir eru svo sem já, þeir eru annað liði sem maður ekki búið að klára þess að fyrstu umferð sem við erum að fara yfir núna eða náttúrulega frestan leik á móti í BFF mitt einhvað síður búin að vinna tvo leiki á það í næsta sætinu eru þetta eingöngu meiðsli að kenna Ég get nú ekki fullir það en einhvað síður þá hérna þetta kannski spurning sem við fáum ekkit svarað en ég vil meina það að þeir væru klárlega með fleiri stigum fjögur ef þeir hefðu ekki lent í þessum hremmingum hversu mörg það er svona mál, ég get ekki svarað því en það er bara allavega meir en fjögur annars sem ekki með kannski óvart og hefur verið já, mest rætt það er fyrsta sætið, afturölding Þekkir þú eitthvað já, til afturöldingar? Já, ég held ég þekki til allra leiðana. Afturölding, já, það kemur mér svo sem ekkit óvart. Þeir, eins og ég segi, það sem enginn kannski þessi fjögur efstu liða, þau getur öll stilt upp frekar öflugri 6-0 vörn með stóra og sterka menn og hafa verið með þokkalega markvörslu eða góða á bak við það. Það er kannski ekki drosalega flóki að standa á bak við svona góða vörn. Hittir hann að mála hérna, á grunni svona góðs varnarleiks þá hægt að fá auðveld mörg hraðablöfum en svo svona eins og gengur að gerist þá hefur sóknarleikunum kannski verið að stríða sumum liðunum í deildinni misjaflega mikið svona þegar að varnarleikunum er í lagi þá er auðveldar að ná inn stigum og frekar heldur að hafa sóknin í lagi en ekki vörnina þessum gott dæmi með HK spila frábæra sóknarleik en verðist bara eiga erfitt með að stoppa að fá mörg á sig Mm-hmm. Þeir svo sem fá ekkit gríðarlega mikið mannskap frá síðast ári frá þeir sigra fyrstu deildin að koma upp þeir svo sem Hverju afturölding? Já, afturölding er bara með flotta leikmenn það sem er að skila þessum árangur afturöldingar er það að þeir náða að samfæra alla sína bestu leikmennum að vera áfram hjá liðinu og hjálpa liðinu að komast aftur beint upp og voru með langbesta mannskapin í fyrstu deildin í fyrra og Það var náttúrulega í raun og veru það sem er grunnurinn að þessum árangri í dag er að hafa haldið mannskapnum saman. Þannig eru leikmenn með alveg gríðlega reynslu sem að hafa verið að flakka svolítið upp og niður með liðinu og eru orðin þroskaðir í dag. Svona menn eins og Jóhann sem er mætti alveg fá meira hrós en hann fær oft. Það eru mennað eins og Örningi sem er afbyrða leikmaður. Svo náttúrulega að fá einn skynsamasta leikmann Íslands sem að spila í dag, sem Jóhanni Gunnari hann gerir alla betri í kringu sig þeir eru með öfluga línumenn og þeir eru með snögga hotnamenn og eru með heilan hauga og ungum öfnilegum strákum og síðan mjög reyndan markmann sem skilar alltaf sínum þetta er bara, í raun og veru bara góð uppskrift og góðu liði gríðalega, já, mikilvægt Jóhann Gunnar tekur fram skóna aftur og kemur Já, sterkt útspil hjá einar andra að ná honum inn í lið Já, alveg gríðarlega mikilvægt vegna þess að þótt að hann sé ekki að skora kannski í tíu mörki leik sjálfu þá er hann bara að búa til svo mikið þetta er maður sem getur
finna þessi í gegn, þetta er maður sem hefur gott auga fyrir línuspili, þetta er maður með rosalega gott auga fyrir að gefa næstu sendingu áfram á fríamanninn og dregur í sig og býr til fyrir aðra og þegar þú með tvo svoleiðis inn á einu þá ertu í góðum málum því að Örnig er eins leikmaður svo ertu með Jóa sem er með þeim stundum að þriði maður fyrir utan sem er líka mjög útsvöla samur leikmaður og les leikin vel og ef að það er ekki að virka þá eiga er einhverja þrjú tröllaböld sem að geta komið inn og skotið fast þannig að þeir eru mér rosalega gott jafnvæði í sínu sóknarleik en umfram allt er þetta alveg allt góði varnamenn Talandi um Örninga hann, ég tók svolítið eftir því að hérna, þegar hann meiðist í fyrstum fyrir honum eða eftir fyrsta leikina þá svipa allir kveljur nú væri yrði lið afturhundlíkar í vandræðum ef hann myndi detta út í 2-3-4 leiki sem að gerði, tvo leiki sem að mistur úr, tvo leiki röð það einhvern veginn hafði ekkit áhrif á lið nei, nei, það einfalt mál ég hefði tekið undir þessa fullyrðing ef að Jóhann Gunnar væri ekki liður vegna þess að þegar að Örningi er ekki þá getur bara Jóhann Gunnar tekið við því hlutverki og haldið þessari skynsemi innan liðsins gangandi þegar að Örn vantar og auðvitað þeir náttúrulega upplöðu þegar þeir eru báðurinn á en þeir mega við því að hafa hann ekki ef þeir hafa Jóhann Gunnar þannig að þetta er gríðarlega mikilvæg viðbútt við lið Þú nefnir Markmannin, hann hefur verið svona mestmilli tannan á fólki að góðum hlut Davíð Svansson Já, hann búin að spila vel þetta ég segi þetta, stráku sem skilar alltaf sínu hann þú getur nánast garantera það að hann sé að verja 12-17 bolta í leik og er ekki það sem að vill að markmaði geri svo á góðum degi það fer hann kannski upp fyrir 20 og svo þegar hann er sér ekki á strikki svo kemur fyrir alla leikmenn þá eru þeir með gríðarlega flottan mann og bakveðan sem hefur mikla reynslu og hefur ánægjaði að spila núna þannig að þeir bæta konanum vel upp þeir eru með gott par Það er svona markvöri sem að maður hefur ekki heyrt mikið af Pálmar Já, náttúrulega Pálmar er sko kom ungur til Reykjavíkur og vakti mikla athygli snemma og hefði hugsanlega geta farið talsvert lengra í handbolta en hann einhvern veginn náði einhvern veginn aldrei að komast í það hlutverk að spila nógu mikið þegar hann var þessi öll þessi áhrjá val hann var einhvern veginn alltaf varamarkmaður og það er raun og veru kannski aðal ástæðan fyrir því að hann er ekki búin að spila landsleik eða fara út hann fékk svo stóðst ég veit að hann stóðst búið að fara út á sínum tíma en það var náttúrulega bara hann lagði áherslu á námið Hvernig var það? Já, held að sé ykkur, ég man það ekki, ykkur 4-5 ár síðan og en sko, svo náttúrulega taka með bara aðra ákvarðin í lífinu og hann ákvaða að mennta sig og leggja meiri áherslu á það og hætti og eftir að prófa að fara í FO og spila meira og hann hefur henni titla og núna kannski saknaði þess aðeins og er að spila núna og hafa gamla og það sést Þú sem markvarður ég veit að þú fylgir svolítið með markvarslun í deildinni Davíð Svansson, er hann í hvað sæti er hann í svona á toppnum hjá markvörðin deildarinn, er þetta besti markvörðin deildarinnar? Ég held að sé ólega erfitt að velja einhvern eitt sem bestur ég meina, þeir eiga sína daga allir og þeir hafa allir sína kosti og allir sína galla og svo náttúrulega spila mikið inn í hvað þeir eru með fyrir fram að sig Davíð búin að skila svona því sem að held ég að flesti þjálfari geti krafist á honum, hann skilar alltaf sínu hann alltaf vel undirbúinn og tekur sitt svo getur tekið líka dæmi markmanni svo Lárus í Háká sem búin að spila mjög vel en hefur kannski ekki upplifað vörð fyrir fram að sig eins og Davíð og veist, það er vola erfitt að ætla að fara að gera upp á milli þessara tveggja manna, ég takk þá bara tvo sem dæmi sko. Þar sem að annar hefur meiri stöðning frá hinum og frá vörðinni segja en hinn þarf að gera hlutina meiri upp á eigin spýtur og hver ætla að sé nákvæða hvor er betri minna, það þýðir ekkit að horfa bara á einhverja tölur ég meina það ekkit mála þeir sem fá fleiri skot og sem verja fleiri skot svo tala menn alltaf hlutfallsmarkvarslu og hlutfallsmarkvarslu er svo sem alveg ágætis viðmið og það hverju sé að verja best en það spila alltaf saman vörn og markvarsla en svo er það bara það, er einhver með hlutfallsmarkvarslu í deildinni, er einhver að taka hana er einhver að fylgjast með, þetta er því miður hefur ekkit lagast á þessum 30 árum sem ég búin að spila í meistaraflokki það er jafn ítla sint tölfræði hluta þegar að kemur á markvæslu eins og hefur verið alltaf Þetta hefur verið svona í höndunum svolítið á síðust árin stærri miðlunum eins og vísir veit ég að hélt mikið um þetta Já sko ég man eftir því reyndar, ég ætla nú að kannski taka tilbaka, þetta hefur verið slæmt alltaf
það var hérna maður á, á íþróttadeild DVF um árið, fyrir nokkrum árum síðan, mörgum árum síðan, segi Óskar hétan hann hafði rosalega náhuga tölfræði og það var, maður beigði alltaf eftir DVF því að hann fylgdist með alls konar tölfræði og tók hann og hélt utan hann og það voru hann nokkur ár, einhver 4-5 ár þar sem maður beigði spenntur eftir komast í DVF því að einmitt út af þessi maður hélt vel upp á tölfræðin og þar gat maður séð og hann tók samanburð á milli manna og milli liða og fleira það, það var gaman að því, ég saknaði þegar að DVF hafði eitthvað metna til að halda, fjallum íþróttir eða DVF, eða eigendur þeirra eða fréttablaði, hvað vilt kallaði þetta Við tókum þetta á 5-1 Markustunum svolítið fyrir og ég fengum sendum mail á, á öll liðin og báðum um sem sagt markvarslega prósentuna hjá hjá liðinu sjálfu hvort þið myndið vilja senda ykkur hana og sem að var og þar með gættu við reiknað út og hverju varu ráða öllu niður okay. Ég held að þetta að vera eftir 4-5 umferð þá kom gagnrýni fram Nú. Að þetta var í liðin sjálf sem að tölunni kemur frá liðunum sjálfum og, það, og hérna fáir sem að vildu já, taka marka á særi prósentur Já, ég meina, veistu ég myndi segja að það betra að fá þetta heldur en hitt og ég vil nú ekki ætla neinum þess ég sjálfur sem leikmaður eða þjálfar ég myndi aldrei kæra mig það að gefa upp rangar upplýsingar ég held að þetta sé bara eitthvað og meðan ekkert annað og þá betra að nota þetta heldur en ekkert og ekkert gagnrýni vert við það ekki neitt Snúma okkur aðeins að stærri já, stærri liðum sem að hélt kannski að vera stærri lið IBVF, Haukar Akureyri og Spáki Stórgingi Já Hvernig horfði þetta fyrir þér? Eins og með, já, Íslandsmeistarandi sjálfur þeir eru búin að vera já, í vandræðum Já, ágætt, við skulum byrja á þeim Fyrsta lagi, það var þetta náttúrulega með klúb sem að vinna sem fyrsta Íslandsmeistaratitil og, og það alltaf erfitt að fylgja því eftir Í öðru lagi þá missa þeir út fyrsta lagi Róbert Aron og fá mann í staðin sem að hefur reynda staðið sér mjög vel hérna frá Selfossi, Einar Sverrisson það má ekki gleyma því líka að, að þeir komu með þessa sérstöku vörn í fyrra og sem að mörgli áttu gríðarlega erfitt með að leysa nú kannski liðin búin að hafa meiri tíma til að undirbúa stúdera og finna lausnir við en það gleymist líka að sko Sindri Harald sem hefur verið þarna fyrir aftan og var að brillera í þessari vörnja fyrra, hann hefur ekki endilega verið að taka þátt í öllu leikjónum í öllu. Var heila bara, já, margir vildu menna besti varnamaður deildarinnar í fyrra? Já, í þessu hlutverki sem hann var í, hann náttúrulega var að binda saman virkilega vel vörn sem að, já, margir voru ekki að finna lausnir við. Aftur á móti þá náttúrulega þarf náttúrulega líka að gefa Einari tíma til þess að það ekkert grín að labba bara í skóna á Róberti Aroni og en hann búin að standa sig mjög vel og hann öðruvísi leikmaður svo náttúrulega líka bara það það bara þessi hugafarslega hlið að það alltaf miklu auðveldra að sækja titil heldur en að verja hann ég ekkert búin að afskrifa IBVF og ég held að þeir það enga ástæða til þess að panika þeir eru hægt og síðan að skríða upp töfluna og við skulum bara sjá hvað endaði í vor Ég var svolítið að hugsa um þetta í vor þegar Einar, eins og þú nefnir Einar Sverris fyrir frá já, ykkur og yfir IBVF ungustrákur mikið talað að hann eigi að leysa eitt besta leikmann deildarinn af í fyrra hvernig þetta fyrir unga manna að fá þetta í öllum fjölmjölum annað þú átt að, þetta þú átt að leysa stærsta leikmann deildarinn af Ég held að Einar sé bara skynsamu ég held að hann hafi ekkit litið þannig á það Vist, hann Einar og Róbert Róbert og Einar hefur sína kosti og Róbert hefur aðra kosti og ég held að Einar sé bara mjög jarðbundin og einbílinn bara þá að gera eins vel og hann getur. Ég held að hann sé ekkert að reyna að fylla í hans fótspor. Ég held að hann sé bara að koma með sína eigin skótilegs. Mm-hmm. Næk. Já, eitthvað það, en hann alltaf búin að standa sig vel. Mm-hmm. Og svona, já, leikmaður sem er bara, virðist bara svona vera bara jafn góður. Ekkert svona einhverju topp leikir endilega en svona... Já, bara öðruvísi góður. Já. Mm-hmm. Hann kannski ekki með sömu vopni í vopnabúrunni sínu, hann bara með eitthvað annað og hann hefur aðlæðast liðinu vel enn sem komið og ég fulla trú að því hann eftir að gera enn betur þegar líður á tímabili mm-hmm. Liði sem að ja, spilum um titilin í fyrra Haukar, já, svo er gríðarlega það. Stert lið í fyrra þeir eru búin að vinna þrjáleiki Já, þar verður líka aftur að skoða eins, ég meina í fyrsta lagi missa Sigurberg mjög reynslu mikinn leikmann og gríðarlega upplugan úr sínum sóknarleik mm-hmm. Tjörfi búin að vera mikið meittur Janus staði
Héðan líka sem kemur aðna sem afleysing fyrir hann byrjar á því að rífa Litháa rétt fyrir mót og hann á nú að eftir að reynast þeim dýrmætu þegar líður á veturinn. Það náttúrulega yngri leikmenn komði núna í þessa burðastöðu fyrir utan Adam Haukur og Janus eru náttúrulega kornungir og eru að koma Tjörfi er að koma tilbaka eftir erfið axlameiðsli þannig að það svolítið vantar svolítið í sóknarleikinn hjá þeim. Það má ekki gleyma því heldur líka að hérna markvörður þeirra hefur ekki náð sér jafnvel á strik og í fyrra og þeir hafa svolítið verið að ströggla við markvörsluna þrátt fyrir góðan varnarleik. Þeir hafa verið að sem sagt vera nálægt í að loka þessum leikjum og það kannski spurning að verkefni fyrir Patrik náttúrulega koma þessum ungu strákum á þann stað að klára þessu jöfnuleiki og í staðan fyrir að kannski enda hinum megin í jafntefli eða tapi en þá einmitt vantar kannski þessa leiðtoga sem að voru í liðinni fyrra og voru að draga vagnin fyrir þá Patrikur fannst mér svolítið gera þetta svolítið fyrir að hann það enginn að koma eins og segir sko, Sigurbergur Sveinsson fyrir út Adam Haukur á að leysa hann á og búin að vera því, hann kemur ekkit óundibúin, þetta strákur sem fekk stórt hlutverk í liðin í fyrra í raun og veru og allir leikmennin það búið að vera svona hægt og sígandi síða þá inn í liðið. Já, hann búin að byggja liðið bara gríðlega vel upp, hann bara búin að undibúa menn til að taka við og það ástæðan fyrir því að Haukar þurfti ekkit að leita út fyrir félagi til að finna afleysingu fyrir þá menn sem fóru. Patrikur sótti sér bara nákvæmlega þá leikmenn sem hann vantaði og hann bara sáttu við sinn hóp og tímabilið langt í frá búi og það sama með þá, ég hef enga trúður og þeir endi ofalega og ef við skoða síðustu hvað fjögur ár þá hafa það verið deildamistarann aldrei íslensmistara, ég held að þeim sé slétt sama í þetta skipti hvort þið verið deildamistar, ég held að allir bara taka hinn titilin. Já, það komið tíma á hann. Já, ég meina Patrik og það bara tíma, hann þarf að fá Tjörfa inn alveg heilan og hann þarf að gefa Janus þetta tíma til þess að koma tilbaka eftir sín meiðsli, Adam Haukur og bara eftir að vera betri og þessir ungu strákar þetta sem náttúrulega ekki gleyma Árnastein sem að þarf bara að hrökkva í gang, hann átti frábært tímabili fyrra, hefur pínlítið verið að ströggla við að fylgja því eftir núna, kannski að því að nú er hann kannski ekkert að koma óvart og menn eru kannski að fara að leggja áherslu á að stoppa hann núna þegar Sigurbergur er ekki á hinum kantinum, þannig að hann þarf bara að setja í annan gír og ég veit að hann gerir það, þannig að Hauka verið flottu mála þegar líður á veturinn. Já, og þeir lenda kannski svolítið í vandræðum eins og ja, önnur lið í deildinni, ja, til dæmis með leik stjórnanda, þeir eru að spila þrjá, fjóra leiki, það sem að vera, á þess að vera með einhvern eiginlegan leik stjórnanda. Já, því að þeir eru báðu búin að vera meittir. Tjörfið náttúrulega hefur lítið geta skotið fór í axlar að gera og Janus Dæðins ég sagði, Reif Litháa, en þessi tveir menn eru komnir í gang aftur núna og leikstundastaðan og eftir að gríðalega sterkja um það lífur á veturinn. Markus Lansson náttúrulega sjálfsagt þetta veturinn. Já, mér finnst vinn mann ekki alveg hvað hann heiti, Morgunas. Mér finnst hann enga vinn hafa náða að fylgja eftir góðu vetri í fyrra og En þeir verða náttúrulega, allir leikmenn lendi því að eiga sína góðu og slæmu daga og leikmenn þurfa að grafa sig upp úr hólum og það gerist ekkert eitt fyrir því. Hann átti reyndar einn virkilega góðan leik sem að var aðeimmi minnir, þetta afturlending og það ekki? Já, það ekki, já. Hann átti stórleik á móti þeim, en ég held fyrir utan þann leik þá var markvæslan valdið vonbrigðum hjá ykkur. Mér hefur þar væntingar sem þeir gera, sko. Þegar hann á ekki sem besta leik þá eru kannski ekki dendilega mjög sterkir markmenn kannski fyrir aftan til þess að leysa. Mér finnst Einar Ólafur flottu strákur, hann skortir auðvitað bara leikreinslu og aldur og svo eiga er einn alveg gríðarlega efnilega þar fyrir aftan sem myndi Grétar og er í U18 liðin okkar mjög mikið efni en það er kannski að sama skapi fyrir svona ungan mann að vera í toppliði og vera markmaður að það er kannski ekki hægt að setja þá pressu á menn að þurfa að bera upp í liðin það þurfa að hafa eldri markmann með sér og sem á að bera ábyrðina og þegar það klikkar þá eiga þeir að geta komið inn pressulausir og staðið sér og þeir hafa gert sitt besta og átt sína spretti en Haukar hljóta náttúrulega þurfa að treysta meira á náttúrulega reynslu mesta markmanni sinn til að skila mér. Liðið sem er, já, einu stíði fyrir aftan toppliðin sem er með 13 stíg, IR 12 stíg. Kemur það óvart? Já, það kemur óvart. Ég verð að viðkenna það. Mér finnst IR engarnir verðskuld að vera þarna í topparáttunni en þeir hafa virkilega komið óvart. Þeir hafa mist talsversta leikmennu frá því fyrra.
fenguðu ekkert mikið í stað nei ég meina gerðu það í raun og vera ekki ég meina en það eitthvað allavega sem búið að vera ganga upp í hann og uppleggið leikskipulagið verðist vera ganga þeir eru verðast náttúrulega með Björgvin Hólgeirsson í náttúrulega ævintýralögu formi ja. Og svo náttúrulega með góða leikmenn í hverju stöðu en það ekkert mikil breytti í sko. Þannig að það sem að þeir mistu talsvert úr sinni breytt og svona menn sem hafa kannski verið mjög áberandi undanfærin 2-3 ári svo Sturla eru kannski ekkert fyrirsagnina lengur í írliðinu það kannski ákvæmt fyrir það bara Þeir voru svona fyrirsagninar eða, í blöðunum í fyrra þeir báðir, heila, Björgvin Hólgeirs og Sturla þeir já, voru svona báru uppliðið í fyrra Já, þeir hafa gert það núna í eitthvað tíma og ásamt fleirum eða þeir missað þarna leikstjórnanda sinn Guðna sem var búin að spila vel fyrir ír þann tíma sem hann var þar og þeir missa Ingamund og þeir missa Kristoffer og þeir missa fleiri leikmenn sem voru þarna í hópjáðum í fyrra og þannig að ég átti svo sem ekki endilega vona því að þeir eru svona ofalega en þeir hafa komið skemmtilega óvart þeir eru verðskulda í topparötu Margir talaði um að missa Ingimund og Ingimundur kemur norður var ekki raun og verið bara Ingimundur alltaf svolítið, að ditti var hann ekki alltaf bara svolítið spurningamarki, hann leka ekkit mikið með ekki fyrir, hvað, nei, fjóra leiki Nei, eitthvað, hann var reynda mikið metur fyrir að það alveg rétt en þetta einhvað síður öflugur leikmaður og öflugur nærvera af þeim manni náttúrulega bara alls það sem hann ég menna, maður með mikla reynslu og kann þetta og menn með ekki gleyma því til að mist fyrir 2 árum síðan þegar ég var nýlið í deildin og fór allar í undanúrslit þá var hann alveg líkil þáttur í varnarleik ÍR-liðsins Hvað gerist þið að Bjöggi meiðist? Já, ég skulum vona fyrir ÍR að þeir þurfi ekki að svara þeirri spurningu en hann virðist vera í það góðu formi núna kannski litla líkur á því Þeir allavega þurfa að njóta þess að hafa meðbyrði með sér því að maður veit aldrei hvað gerist svo Þar kemur eins og komst inn á aðan þar lendaði kannski vandræði með breytina Já, ég veit ekki hvað þeir gera ef hann ekki til staðar þeir eiga svolítið að flottum ungum strákum en það aftur, það erfitt að setja svona kross á slíkar herðar en það mun reyna svolítið á þjálfara teimi sem að verðist, eða búið að koma mér virkilega og skemmtilega óvart með framastuðum sinni með þetta lið Það kannski, já, þess vegna þeir kannski í gríðlega góðum málum eftir þessa fyrstu umferð af því að eins og segi ef að mannskapur og sem áóttir að gerast menn lendi meiðslum og eitthvað gerist þá eru þeir allavega komnir með þessi 12 stig. Já, það hver einasti leikur skiptir máli. Stigasöfnunin gríðlega mikilvæg því að þú getur lent í kafla þar sem ert bara að spila illa, þú getur lent í meiðslum, þú getur lent í alls konar hremmingum eins og til dæmis frammi búið að lendi. Mhm. Hefur búið að nefna það. Þannig að það setur strik í reikninginn á þeim þannig að ÍR getur lent í vonandi ekki fyrir þá en þeir gætu lent í svipuðum málum og þá gott að vera búin að safna stigum. Mm-hmm. Þú varst að spila við Valsmenn í gær. Hvernig varst þið Valsliðið? Valsliðið með náttúrulega fáránlega sterka vörn sko. Þeir eru með alveg ógna sterka varnamenn, þeir eru virkilega vel þjálfaðir, líkamlega góð ásukúmulagi. Ég held að þessi draumur bara hreinlega fyrir hvern markmann að fá að standa fyrir aftan vörnina þeirra. Hún gríðarlega öflug sko. Mm-hmm. Þeir hins vegar fannst mér verið smá erfileikum með sóknarleiki sinni, þjálfararnir hafa svo sem talað það sjálfir. Það er ekki bara þú sem ætti að verja svo mikið, það er ekki með ykkur 15 bolta eftir kortir. Já, ég veit það nú ekki, þeir eru með gríðlega öfluga skotmenn, vissulega. En eins og þeir lenda í gær á móti okkur í fyrirháleika, þegar það er verið að verja frá þeim skotin, þá virðist vera vola lítið plan B fyrir þá. Mm. Þeir treysta svolítið mikið á þessu öflugu skotmenn sem þeir hafa og þeir hafa nóga þeim sko. Mm-hmm. Þeir eru ekki bara með 2, 3 og 4 heldur. Þeir eru með sko menn sem geta skotið í öllu stöðum og tvöfalt það. Þeir eru með gríðarlega breiddi. Sérstaklega ekki bara í útispilarastöðunum. Þeir eru nánast með 2 frábæra menn í hverju stöðu. En mér finnst sóknarleikurinn er að svolítið byggjast upp á því að útispilararnir eru að ná þessum frumuflegum sínum og svo þegar einhver kemur sem stoppar þá, þá er þeir svolítið í vandræðum. Og Þeir voru náttúrulega mörgum klössum betri en við í gær, það er að því er ekki að spurja en þú veist, það, við hefum haldið betur út varnarleikin og orðnarleikin okkar fór náttúrulega að gefa eftir einfallega bara út af mun og líkansburðum, þeir eru þingri, þeir eru sterkari og það tók mikinn kraft úr okkur og svo náttúrulega datt markvarsla niður í setna áleik bara samlega vörninni en sko þeir eru, þess ég segi vörn, markvarsla, hraðaplöp, það er allt í þessu. Sóknarleikurinn í Óskar Bjarni er gríðarlega
tvær þjálfari og Jón Kristjáns er náttúrulega, má ekki gleyma að nefna hann, hann náttúrulega er maður sem er búin að vinna titla sem þjálfari áður með Val og hefur sínt flotta takta, hann hefur áskap með sér til þess að fræðanum komunum inn í allt það sem hefur breyst síðan að þjálfari síðast mm-hmm. og ég hef enga trú öðrun að þeir leysi þetta, mm-hmm. þetta er örugglega verkefni sem þeir vinni mm-hmm. á hverjum degi en ég alveg spái því að Valur já, ef þeir það væri synd að segja annað en sko með þennan mannskap þá eiga þeir eiginlega bara að vera að berjast alla titla þetta er svona þeir eru búin að duglegir að samka þessi góðu leikmönnum þannig já. Að það er ekki hægt að þeir gerðu það í fyrra já, það fara einhverjir sex leikmenn frá þeim núna samt já, sem já. Að voru kannski og það sér ekki högg á vatni nei, nei. Sem að voru kannski bara að fá minna hlutverk eru að nýtast öðrum liðum bara gríðarlega vel í deildinni já, sko. Já, ég meina, eins og ég segi það ekki hægt að gera enda held ég að Valur, ég meina, þeir vilja ekkit annað en að vera bestir og þeir hafa mannskapin til þess, þannig að pressan klárlega á þeim Þetta klúður, eða klúður þetta er klúður þetta sem þeir lendi í að Óli þarf að hoppa frá já, korti fyrir mót það einhvern veginn þeir eru mjög hefnir að geta leita til góra manna ég get ekki sagt Lokkrir, já, leikir eftir fram á áramótum þá og Jóna fara og Óli kom inn aftur. Ég veit það nú ekki. Ég veit ekkert þetta mál. Ég veit ekkert Er ekki slæmt fyrir Jóna fara ef að liðin ekki Nei, ég meina, þú veist að það náttúrulega má ekki gleyma því Óskar er þá þetta tengja hlutina, sko. Mm-hmm. Ég ekkert viss að, ég meina, hver veit hvort Óli kemur aftur, hver veit af hverju hann fór, hver veit hvað, ég meina, ég held að öðrum komi það bara ekkert við. Valur sér bara sín mál. Mm-hmm. Óli tekur sína ákvörðun og þeir fá aðra menn í staðin og fyrir val þá snýst þetta bara um business as usual þú bara mætir á æfingu og það eru menn að stjórna liðinu og þú gerir þitt besta og ég held að fólk ekki að vera að velta sér of mikið upp í hvað gerist þarna á bakvið þótt að sé vissulega gaman að smjatta á því en sko það kemur okkur hinum bara ekkit við einhvern veginn finnst með þetta þegar maður ræðir þetta við leikmenn og ég veit að allir fjölmiðlega voru að reyna að Já, já, þetta bara inn að búa mæli á þeim og fyrir leikmenn, sem leikmaður, þú heldur bara áfram. Mm-hmm. Þú ert ekkit að velta þessu fyrir þér, þú bara mætir á hverjum degi á æfingu og leik til að gera það sem að þér ætlast og þá ekki skiptir einu máli hverju að stjórna þér. Þú sem íþróttum að mæti bara gera það sem þér sagt og leggum við fram. Eitthvað annað sem hefur komið svona, já, ég meina, óvart? Já, ég meina, já, óvart, nei. Já, þú veist, Akureyri, ég hef kannski búist við þeim óvar. Já. Þeir eiga mikið þinni. Það byggust allir við þeim einhvern veginn óvar. Já, ég meina, það má heldur ekki gleyma því. Ég meina, Elías Már er að skipta umhverfi og hann á eftir að reynast betur. Varnarleikurinn hjá Akureyri er búin að vera sterkur. Ég meina, þeir eiga, ég veit ekki hvort Hreiðar Leifi að hvenar hann kemur, en það verðist allavega ekki vera slæm markvarslan hjá þannig að það er ekki málið, sko. Ég held að sóknarleikurinn sé kannski búin að vera. Byrjar að æfa í desember... klári já, leiki betri, og janúar er sagt já, sko já, hann gerir það á betri, það er engin spurning mm-hmm. núna er náttúrulega en hefur Markvarslan, já, Akureyri, hún hefur ekkit verið slæm nei, hún hefur ekkit verið frábær hún hefur ekkit verið slæm, hann er að taka sína 15-16 bolt í leik yfir meðaltali? Já, ég meina, hann er með góða vörð fyrir fram að sig og strákurinn er að standa sig þokkalega hann búið að segja það um öll er það, nú hefur þessi peking vörð svo kallega Já, ég meina, þetta er bara tveir úr pekingvörðinni. Þeir tveir spila ekkit pekingvörðina, sko. Nei. Það vantar bakverðina með þeim, hotnamennina líka. Náttúrulega, mér veist að einföldun að kalla þetta ykkur að pekingvörð til út með tvo menn af sex í henni. Reyndar, já. Þannig að hins vegar eru Sverrir og Ingi myndir alveg gríðarlega reynslu miklir vardamenn og þótt þessu einhverjum árum eldri að þá var það ekkit verra. Ég meina, þetta er líka spurning hvernig eru bara að fungera með mönnunum í kringu sig. Mm-hmm. Ég hef nú ekki séð marga leiki, ég hef ekki séð neina leiki með einhverju því miður, ég hef bara séð það sem ég hef lesið á miðlum og heyrt á mönnum, þannig að ég get voru lítið tjá mig hvað í raun og veru, ég sé, ég hef ekki séð það spila til að kommenta neitt á það, sko. Þeir eiga mikið inni mig vissulega, það er, og það er kannski það sem að hjálpar þeim núna er það að sko, þeir eru núna sko í staðin fyrir að vera með spilandi þjálfara og annan þjálfara sem að Já, ég veit ekki hver var titlaði þjálfari og hver var aðstoðaði þjálfari. Ég hélt að allavega stóð þeirri meiningu að Sverri væri þjálfari og Heimi væri aðstoðaði þjálfari og svo er Sverri að spila. Þannig að allir hafi lítið á það. Já, ég meina, svo er Heimi núna búin að ákveða það að hjálpa liðinu og spila og þeir eru komið með mann sem einbyrði sér bara að þjálfa og mann með gríðalega reynslu þannig. Ég held að hverju sé bara í góðum málum eins og er. Allir Hilmar segir við mig, Vitali, þegar þetta er klárt að hann er að taka við og er búin að taka við, að Sverri verði svona bara hans aðstoðamaður. Já. Hann er þá orðin aðstoðaþjálfari Já. Heimir
sér ekki um þjálfun, hann bara orðið leikmaður. Já. Já, þeir þurfa kannski bara á heimið að halda, ég veit ekki aftur, þetta eitthvað einabúða mál og ég get allavega sagt það að ég var spilandi þjálfar í einhver fjögur ár og það skelfilegt. Já, allir sagði það ég mæl ekki með því fyrir nokkurn mann að vera spilandi þjálfari. Allir sagði það við mig líka sjálfur í vitalin að þetta var í hluti sem að ætti aldrei, þetta ætti ekki sjást á, í handbolta, að spilandi þjálfari veri þetta væri bara, hann Ef þú ætlar að vera það, þá held ég að sé skást að vera markmaður því að þú tekur náttúrulega taldið helmingi minna þátt í leiknum heldur nút að spila okay. getur þú alla að vera þjálfara með að liðið eftir í sók það er samt, ég mæl ekki með því við neitt mann Þú sér að þeir eru eftir að bæta við Já, ég minna, viðst, það er Það er alltaf með leikminni svo Bergvin er ekki komin í 100% Nei, við skulum orða það bara, það er svigrúm fyrir framfæri Já, og með fyrir landsliðsmarkurinn að koma heim Já, menn, það hjálpar Allir öflugi leikminn hjálpa og það er þá veist breytti verður meiri og ég tala ekki með hann að sér á strik og spilar eins og fólk veit að hann getur spilað þá náttúrulega er þeir komnu með gríðarlega öfluga mann á bak við vörnina og þá strák sem í góðri leikæfingu til að bakka hann upp þannig að þeir verða þá í góðum málum Nú veit ég að þú ert mikil stemmingsmaður Þú veist gaman að hafa læti á öllunum hann hvernig finnst ég stemmingi verið búin að vera á öllunum og Já, ég náttúrulega hef ekki farið á neina leiki annað en það sem ég sé í sjónvarpinu og vissulega er misjaflega full húsin það alltaf sömu félögin einhvern veginn sem verðast ekki hafa mikið af stuðningsmönnum á bakvið sig svo erum það er búið að vera góð stemning í Mosfellsbæ það er búið að vera mikið af fólki þar IBF náttúrulega er ennþá í ennþá náttúrulega búin að ná skapaði eitthvað sem alla íþróttamenn dreymir að spila fyrir framan í fyrra ég held að það eimi vel að því ennþá ég meina, og það geti verið svona, ágerst fjöri þar ef þeir svona smokar sig upp töfluna og nálgast úrslutakeppnin geti verið skemmtilega versmanni haukar og FA og hafa gegnum tíðina haft meiri stuðning ég meina, viðst, það er heldur ekki hægt að sko viðst liðið sem eru kannski, þetta gengur í ringi þú veist, fólk kemur, fólk fer, fólk kemur aftur, þú getur ekki alltaf verið með full hús, sko. Er allir að býða þetta úrslit í keppnibri? Ég veit það ekki ég bara, það mikið frambúð af alls konar afþreyingu og svo þetta oft svolítið svona íslenskt, þú veist það þeim sem gengur vel, þeir fá áhorfundur og þeim sem gengur ekki vel, þeir fá ekki eins mikið áhorfundur það eru bara örfó ár síðan að voru 900 manns og hverjum einasta leik og akkur ég veit ekki hvernig það núna Já, er bara svipað held ég Það voru þeir í góðum málum, eins og ég segi ég hef ekki séð akkur ég sjálfur spilaði hann hálftímabil fyrir ÍR fyrir tveim árum og það var troðfullt í Austurbyrgi að mjög manni fannst, það var allavega brjáli stemning og það var virkilega ánægilegt að spila þar Það voru þeir nýlegar, það gekk vel gekk ekki eins vel í fyrra núna gengur vel, þannig að kannski ég fólk þar, ég veit það ekki ég hef séð maður kannski meira að spá í handboltan heldur en kannski það sem eru í stúku Já, en þetta náttúrulega verður að fylgja stað Að sjálfsögðu Ég reyndar hef alltaf aldrei tekið neitt mikið eftir stúkunni ég er alltaf ykkur mínum brjálaði heimi og er að gera allt og alla vitlusa í kringum mig en það náttúrulega sem betur fer ekki allir eins og ég Ég sá leikmaður um daginn Það sem varst að spila í Hafnarfirði móti IH Það sagður Þú veistu hvað er að koma þar fyrst við tiltal já, frá, hérna, þjálfur, nei, frá dómaranum já. Fyrir að segja að þú nefntir ekki að spila þennan utan dildar bolta það var ekki fallega gert nei, þetta var svona meira sko, þú veist, ég er náttúrulega orðin þetta gamall og er að gera þetta til að hafa gaman að þessu mér fannst bara við hérna, þú veist full frískir ungir strákar æfum sexinum í viku að spila við strákar sem að, þú veist að hafa gaman að þessu á sínum forsendum, æfa miklu minna en við og þetta komment var nú kannski meira til svona minna liðsmanna við, þú veist, það var kortið búið að seinniháleik og staðan var 2-2 í seinniháleik og við vorum dottnir inn í eitthvað svona göngu handbolta sem við kunnum ekkert að spila og það bara snögg fauk í mig því að, þú veist það er slæmt þegar maður er 45 ára og leikur nú hægur fyrir þig bara sorry, sko En ég fikk vissulega tiltal frá dómarunum og hefði alveg verðskuldað guldspjald en þetta er bara típist ég hugsa ekki á þenni tala þegar ég að keppa og tilfinningarna bera mig oft óvöluði þannig það er bara eins og það er En eru þetta ekki eitthvað sem að vantar bara í handboltan að hrista eins upp í og eru ekki alltaf með þetta sama? Jú, blessa vertu, ég meina, þú veist, það er
það er örglagt að finna milli vegin skilur þú veist, ja. Ég fer oftar yfir stríki heldur en hitt en það vola gaman að horfa á mig keppur örglagt fyrir áhorfundur, þeir eftir kannski að koma meira á völlin til að sjá mig Hvernig mætti hérna? Bara vel, já, misjaflega vel, vissulega það fer svolítið eftir dögunum við spilum til dæmis leik á 50 dagum daginn og það var skelvilegt það virðist koma svolítið að fólki á sunnudögum Föstu dagarnir eru misjafnir fyrir eftir hvað er að gerast þannig að svona heilt yfir er það í lagi, já, já ég held að við séum alveg svona eða yfir meðaltali við það sem úrvastildilegin svona meðaltali að fá náttúrulega við erum ekkert með einhver 800 manns og leikis og akkurir eða afturelding eða eitthvað á svona sínum stóru leikjum en ég meina við erum ekkert með fæstu áhrundar að vera með úrvastild Hvernig akkurir ekki úrvastild? Ég meina þeir eru búin að vera að berjast við þetta í 3-4 ár alltaf alveg á þröskuldi Já, það er mjög einföld skýring við því við erum alltaf að búa til nýtt og nýtt lið og við erum alltaf að missa okkar bestu leikmenn til að leiða í úrvalsdeild og því miður þá bara ég hef sagt það áður, ég segi það enn það verður bara einhver af þessum talentum okkar það verður bara einhver þeirra að vera fyrstu til að fara ekki því að þetta er alltaf að sama, við erum alltaf næstu í farnir upp og í staðinn fyrir að halda mannskapnum og fara upp þá næsta ári reynslunir ríkari að þá allt plokkað af okkur og við þurfum að byrja búin ítt á hverju hausti Allir Basti geti sagt með hver að vera næsta stjarna í Ólísil kalla næsta ári. Er það ekki einhver á Selfossi? Er það ekki alltaf venjulega það? Kemur alltaf einhverju Einar Sverris núna að leysa af og... Já, ég meina... Hvernig áttu? Já, ég meina, við erum mjög marga að upplifa leikmenn í úrvalsdeildir í dag. Ég held að það séu sjö leikmenn að spila stór hlutverk með sínu liðum og er að standa sér vel. Ég vona að ef okkur takist ekki að fara upp í vor... þá ætla ég rétt að vona að ég sjá ekki enn eitt selfisingi fara í úrvalsdeildali fyrir næsta tímabil en það nóg að þeim það bara vonandi að einhver verið fyrstu til að stoppa leikann Gaman að fá því frábæti heyri þér Já, takk og hérna verðum að fara heyri í þjálfurum Endilega Hverju áttu vona því? Hvað segja þjálfarar við okkur í útarpi? Same usually Já Allt bara allir meittir og Já, nei Allir gillinu alla og Já, ég, þeir verða allir örgla mjög kurtisir og pólitískir og tala vel allt og alla og eins og það á að vera bara. Já. Það á ekki það, þeir muni væntalega, víst, segja bara frá sínu sjónarmiði hvað er búið að ganga vel, hvað ekki, kannski tala minna það sem getur betur farið, eðlilega. Mm-hmm. Já, það þá eitthvað sem þeir eru að vinna í, bara inn á sínum æfingum. Já. Þú færið örgla mismikið upp úr þeim. Mm-hmm. Umæli vikunar, umferðanar að þínu mati, er þú búin að heyra eitthvað í þjálfurum? Vola lítið Ég náttúrulega ekki sömu deild þannig Ég heitti á ekkert reglulega Þú erum við gaman til Rólís Nei Ég Fyndu einn markmann fyrir mig sem að vera 15 skot í einum hálfleik Það er ekki komið að þá ekki á þessari fyrstu umferð Nei ég skal segja hvað þarf að gera Selfoss fyrir upp og svo skal ég koma í úrvalsdeildir á næsta ára og sýna þeim öllum og ég geti þetta enda 46 ára Ok, þú ætlar að spila með Selfoss í hérna í úrvalsdeildir eða þú komast upp Ég sagði það ekki Fáum lag, auglýsingar Svo færum við í liðinu sem efsta sæti afturlendingu Sportþátturinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli öll mánudagskvöld frá klukkan 20 til 22 skemmtilegur áhugaverður og umfram allt fróðlegur sportþáttur hér á Suðurland FM Mér langar á ball með á móti sól Mér líka Þá megið þið heldur betur fara að pússa danskonna Því næst komandi lögudagskvöld ætlar hljósetinn á móti sól að vera með risa dansleik í Hvíta húsinu á Selfossi Hvíta húsið og á móti sól Skemmta sunnlendingum
Hefur þú prófað hreindýraborgarinn á Lindinni? Lindin, Laugavatni. Jól í Árborg 2014. Fimmtudaginn 13. nóvember klukkan 18 verða jólaljósin kveikt fyrir fram að Ráðhús Árborgar. Stutt hátíðardagskrá hefst klukkan 17.40 með ávarpi frá Ástu Stefánsdóttur, framkvæmdastjóra sveitafélagsins. Framkoma, barna og úlingakór Selfosskirkju og ungmenni úr félagsmiðstöðinu Celsius syngja nokkur lög. Skátafélagið Fossbúar bjóða svo gestum upp á kakó en jólatorgið verður einnig opið þennan dag. Íbúar eru kvattir til að mæta og taka þátt. Jól í Árborg 2014. Njóttu þess með fjölskyldunni á notalegu kaffihúsi. Kökur, brauð, kaffi, ís og margt fleira. Fákasel. Ritföng, tónerar, blekhylki, skólavörur og margt, margt fleira. Bókakaffið. Austurvegi 22 Selfossi. Sportþátturinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli. Öll mánudagskvöld frá klukkan 20 til 22. Skemmtilegur, áhugaverður og umfram allt fróðlegur sportþáttur. Hér á Suðurland FM. Jólahlaðbor með Latta á Hótel Selfossi. Ævintýraferð fyrir bragðlaukana og frábær skemmt. Hvað sagði laukana? Aukana, gana, Æ, þetta er svæsnasta tilfelli á hangjulæri sem ég sé. Verður ekki bara að gefa því smá stuð? Já, hæ, stuð, já, hæ, stuð, já, hæ, stuð að fara. Jóla hlaðborðið á Hó, Hó, Hótel Selfossi. Gáta þigur, veltu úti. Jóla, hvað? Pantaðu tímalega fyrir hópin þinn á hotelselfoss.is eða í síma 480-2500. Jólahlaðborð, jólahlaðborð, jólahlaðborð. Við í Vatnsholti minnum á borðapantanir í síma 899-7748 og á info@hotelvatnsholt.is. Í Vatnsholti eru þrír veitinga og fundasalir og gistirými fyrir alltaf 70 manns. Við í Vatnsholti leggjum metnað í góðar veitingar og þjónustu. Sjáum stress. Kveðja, starfsfólkið í Vatnsholti. Jólastemmari framundan á Hótel Geysi. Áttarétta jóla og villibráðaseðill og gleðisveitin Happy. Ekki missa af fjörinu og send okkur línu á geysir@geysircenter.is. Hótel Geysir.
sending af Six Mix komin í hús. Einstaklega góðir og flottir skór. Við tökum vel á móti þér. Gallerí Óson, Selfossi. Leikfélag Ölfu sýnir þessa mundir leikritið Engin með Steindóri eftir Nínu Björk Jónsdóttur undir leikstjórn F. Ella Hafliðasonar sýndir í versölum Ráðhúsi Ölfus. Þetta drepfyndið gamaleikrit sem kemur sífellt á óvart. Sprenglægilegar persónur og óútreiknalegur söguþráður. Aðeins örfáar sýningar. Miðapantanir í síma 661 0501 og á leikfélag@gmail.com. Allar nánar upplýsingar sýningartíma, leikara og fleira má finna á Facebook síðunni Leikfélag Ölfus. Næstur á Vinnulandaskrá Bjarki Sigurðsson, HK. Næstur á Vinnulandaskrá Bjarki HK Sigurðsson. Ertu á línunni, Bjarki? Já, ég hérna. Ég hérna. Góða kvöldi. Góða kvöldi. Hvað segja menn? Fínt bara. Klára æfingu? Já, hún löngu búin. Hún kláraði fyrir tveimur tímum. Já, ok. Hvernig gekk? Bara fínt. Já. Gott tempo og menn jákvæðir. Já. Allir sluppu heilir? Já. Sluppu allir heilir frá þessar æfingu. Já. Fyrsta spurning á þessar æfingu, æfiði Atli Karl Bachmann? Nei. Hann ekki byrjað að æfa? Hann ekki komin enn inn í hópin hjá okkur. Ok. Nei, vonandi styttist í það. Já. Áttu von á að spila honum já, á þessu ári? Ég vona það, það verði því fyrr heldur að setna og það á þessu ári og bara í þessu mánuði en hérna það svolítið tökk prógram framöndan, það 50 mánuða, 50 dagur í leikjum hann að vera vel tilbúin ef á að nýta hann í það. Ákvörlega. Nýjunda sæti, tveir sigrar, þetta nýju leiki. Er Bjarki ekki undir pari á því? Hvað maður að segja? Við erum í nýjunda sæti af tíu og nú spáð tíunda sæti þannig að ég hef ekki segið við sem aðeins rofa það Já. En að sjálfsögðu er þetta nú bara þannig að þetta hefur kannski ekki það röð Já, myndi ég segja svona kannski 3-4 leikir af sem átta sem við erum búin að tapa þar hefur verið inn í þeim og alveg geta stólið sigrum en það hefur bara ekki fallið með okkur Það sem hefur kannski, já, vakið svolítið athygli með þessu liði, kannski svo sem eins og í fyrra, engar svona stórstjörnir, ekkert svona eitthvað eitt nafn sem að ber liðið uppi? Nei, náttúrulega það Vantar það inn í HK liðið, einhver svona eitt svona björgur holgis eða? Ég veit ekki hvað maður að segja, það er, já, vantar og vantar ekki, það ekki stundum of gott að vera með einn sem að drífur vagninn og sem getur já, ef hann lendir í meðslum að þá bara fyrir allir fjandans en hérna, ég með marga mjög unga og efnilega leikmenn og ég með já, þokkalega breytt og síðan það bara að vinna úr því sem við höfum og það að keyra leikmenn saman og kenna þeim bara handbolta allavega að reyna að stýta strengina og ná til að slefum árangri, það að vinna leiki og þetta kemur bara hægt og síðandi Er það búið að taka lengri tíma finnst þér að með þetta að stilla saman strengina og svona fá liðið til þess að spila sem eitt lið? Alls ekki, við höfum hitt inn á það í nokkrum leikjum og síndi sig í afturliðsleinu, það bara gekk allt upp hjá okkur þar við spilaðum fantabolta þar en það sem kannski er að há liðinu, það er mjög ungt þetta er mjög ungt lið og þú sér það yngsti strákun sem að ég hef verið að nota 17 ára og annars eru strákunni svona í kringum 21 og síðan er einhverju 3-4 einhver aðeins endri það þannig að þetta er mjög ungt lið og á alveg framtíðina fyrir sér ef að hlutinni gangu fyrir okkur vetur Strákun sem hefur vakið athygli Óðinn Þór komið hvað 20 kringum, mér minni hvað, 30 mörk úr þessum, já, 8 leikjum sem hann er spila hann er dottinn út, hann er meittur Já, hann er þessi 17 ára tappi sem ég var nú að tala já, mikið efni mjög góður hotnamaður og við veist að tímabils þá var ég svona að hugsa þetta mikið hvað ég ætti að gera í hann hvort ég þyrfti að halda honum sem annan mann í hotni eða nýta hann í eitthvað annað og Við urðum að fá eitthvað flæðið að hæra með og hann var tilvalin í það og skellti sér í þessa stöð og hann hefur svo
sannlega staði fyrir sínu, það má ekki taka það á honum, en ungir menn, þeir vilja stundum fara svolítið fram úr sjálfur sér og það kannski partur af þessum meðslum, það álagsmeðsli. Eru þá menna að æfa og mikið aukalega? Hugsanlega, ég ætla ekki að dæma það, en það alveg mögulegi. Þetta náttúrulega, setur svolítið, liðið í smá vandræði kannski eða? Já, eins og gerir það, þangar til ég fer og fæ þennan örfunda einstaklega inn sem ég vonast til að koma fyrir en seinna. Meðan þá jú, sjálfsög, en við náttúrulega spilum bara úr því og verðum þá að nýta okkur réttenda leikmann að hægra megin og við höfum verið að æfa tölvöld mikið svoleiðis undanfæðu og gerðum það líka reyndar í fyrir mót. Já, en Bjarki, nú veltum við að fyrir sér, er það stefnan hjá HK að líta kannski frekar fram á næstu ár og byggja úr því efni sem hafið eða er það stefnan sem HK hefur fyrir næstu sísonu? Við erum bara ekkert konir alveg fannir að hugsa svo langt, náttúrulega það mikill efni við erum í félaginu og við erum að gera marga mjög góða hluti þarna. Það sem er bara sýnd er hvað við mistum marga leikmi fyrir tímambilið og leikmi sem voru síðan reyndar hjá okkur alveg framundir undir byrjun móts fóru líka og fengum einhverja sex stráka tilbaka eða nýja leikmenn og meiningin var náttúrulega að reyna að byggja ofan á allan annan hóp og hennar kjarna og gera vel í vetur og komast í úrslitakeppni en náttúrulega ef að staðan verður þannig í janúar þá að við verðum þarna einhver stað við botnina þá þurfum við að endur skoða hlutina og setja ykkur ný markmið og síðan náttúrulega fyrir framhaldi það verður bara komið ljóskar ef endum í vor en við ætlum okkur svo sannlega að berast fyrir úrslitakeppni. Lárus Helgi, hann svona, ég var með hérna í spjalli, veit ég úr þú hérta hérna fyrir þátti eða svona áður en að við tókum rúntin af ykkur þjálfarana hann Basta, já. Sebastian, hann rósaði Lárus Helga, hann segir að þetta sé mikið markværa efni sem út með. Já, hann er búin að standa sig virkilega vel, það var gaman að heyra það, Basti skuli tala vel til hans, þetta er strákur sem hefur kannski verið opinn, hann hefur setið á bekknum, þurft að vera númer tvö hjá þeim liðum sem hann hefur verið fyrir, já, og það hefur kannski háð því hann hafi náð að vaksa en núna hann bara númer eitt og hann með góðan kennara með sér sem Guðmundur Hrafkjesson, gamal reyndur landsjöfnmarknaður og hann sér þjálfunarliðin á markmununum hjá mér og Lalli finnst mér búin að vera að taka framförum. Og hann svona orðin stöðru og veit svona aðeins betur hvernig hann á að fungera og það náttúrulega kemur bara með reynslinni, meiri spiltíma og betri aðeimingum. Og ég er búin að verð bara að segja það, ég er búin að vera mjög ánægð með hann. Já. Eins og segi, næsta sætið, menn svona kannski veltaði fyrir sér, þetta var svipu staða bara í fyrra, þú vorst þannig að við séu ekki með liðið þá og margir leikmenn sem voru kannski ekki í liðinu þá þetta var svona virðist loða við liðið áfram umræðan einhvernig fyrir í sumar þegar Bjarki Sigurðsson kemur, þjálfar með sín aðstofamann, hann fær fullt af flottur leikmennu með sér var ekki einhvernig svona, manni fannst bara einhvernig líka bara krafan hjá HK sjálfum bara það átti að gera mun betra mót í árhaldunni vera? Sjálfsögðu er ætlunin alltaf að gera betur en það gerir ég fyrra. Það sem við, þegar ég tók við þessu, ég leit á þetta sem áskorun, þetta er ekki fyrsta skipti sem ég gerir þetta, tek við liði sem er svona hálfpartinn í mólum og þarf að byggja upp og ég vil ég teku það ákveðin tíma að gera svo leis. Við náttúrulega höfum ekkert langan tíma til þess, við höfum frekar skamman tíma til að byggja upp eitthvað lið. Við þurfum bara að vinna úr því sem við höfum og þetta tekur tíma að stilla strengina saman eins og ég er búin að segja. Ég meina ég með nýja miðjumann og nýja skipti vinstra og hægra megin og nýja hotnamenn líka að koma nýja leikminn inn. En börsi frá því að þá hefur mér fundist vera samt stígandi liðinu þó svo við höfum strandað eins og til dæmis á móti haukum í síðasta leik og náttúrulega FH fyrir á tímabilinu. En ég, þetta er náttúrulega bara reynsla sem leikmenn þurfa að fá, þetta eru
mikið af þessum leikmönnum sem ég með eru kannski strákar sem hafa ekki verið í byrjunarliði sínu liðum sem þeir hafa verið hjá en nú eru þeir konir inn og þurfa að axla ábyrgð og vera að læra og mér finnst það hafa verið stígandi í hópnum og mikil jákvæðan í hópnum og menn vilja leggja sig fram og það ákveðin kostur við að vera kannski ekki með einhver stjörnubrýtt lið þannig að þau vita menna að það þarf að hafa fyrir hlutunum til að ná árangri Það var svona já, búið að ganga illa í leikjónum svo kemur eitt leikur þið farið upp í Mósesbæ eigið einhvern stjörnuleik þar á móti efsta liðinu umræðan svona svolítið eftir þann leik var einhvern veginn meira að eitthvað hefði farið í skapi á þér heldur en það að leikmennir hefði bara verið loksins að spila vel Já, þarf þetta til að reyða bjarka sér til reyði nei, ég var ekkert vondur eða neitt svoleið, það bara maður notar ákveðin herbröð til þess að fá smá blóð og tennurnar og sama hver þau eru og þá nýtir maður allt Ó, það bara virkar þannig þú heyrðir eitthvað á göngunum sem að þú varst óanæði með ég hef ekki tók böngunum það var bara í umræðinni í þjóðfélaginu sem var búin að eira og ég meina að maður nýti sér allt og ég meina það bara virka á strákana en við fengum síðan flengingu í næsta leiku eftir það duði ekki betur til en svo við fórum stræknir á jörðina en við þurfum svo sannlega heisi upp okkur brækurnar og gera betur og ég meina þetta langt mót og fullt að leikjum eftir og nóg að stíðum í pottinu þannig að við eigum eftir að fá fullt að stíðum Slæmt að fá haukaleikin beint og eftir eða svona, þú veist, síðast til ykkur haukarnir eru svona á siglingu og fór sinn mannskap í gang Já, þeir litu ekkit illa út á móti okkur en ég reyndar að búin að horfa á leikin og hann hérna var svo svona ekkit vel spilaður af hvorugu liðinu frekar verra af okkar hálfu og það sýnir sér bara í tölunum en hérna, jú, þeir haukarnir eru með vel manna lið og geta það mjög langt í vetur en réttilega eins og segir þá slæmt að fá það á þessum tímapunkti þess að þeim hefði gengið illa í leikinum undan Hvernig metur þið framhaldið? Eins og segir þú út að fá manninn, já, menninn, jafnvel? Já, Guðni kominn aftur inn sem hann var búinn að vera frá svona, já, spilaði nú lítið á honum í haukaleiknum en ég hefði ekkert spilað á honum í einn að tvo leiki undan því þannig að ég er að fá hann inn og ég er rétt vonað það að allir kall komi fljótlega inn hann talaði mig að nóvember og það styttist oflugið það og leið hann er komin og þá náttúrulega kemur hann að taka breytin að hægra mig svo fæ ég náttúrulega óðinn inn aftur í janúar byrjun februar þá er ég komin svona þokkalega með full manna liði á Verður að fá einhver stig þangað til allavega, það ekki? Ég meina, jú, það er leikir eftir sem að við eigum alveg að geta staðið í liðanum í afvölinni og ég meina við sýndum það múti afturlending og við unnum þá, út af hverju getum við það ekki múti restina liðanum í deildinni ég meina við vorum óöfnir á múti ÍR, við vorum óöfnir á múti Akureyri heima svona mistu það aðeins svo valsleikurinn alltaf líka, það var leikur sem við vorum með yfirhöndin í einhverja 50 mínútur og það var bara svo blaran hafi sprungið en þetta er svona stöngin út en við lærum að þessu og menn er ekkit að falla saman við höfum bara að safna liði og koma sterkir í næsta leik Hvað er það að leggja áherslu á æfingum eins og í kvöld? Er það vörnin eða sóknin? Ég er náttúrulega búin að leggja mikla áherslu á varnarleik hjá okkur og ég þarf ekki að hafa ágjöra hraðaflöfum við erum ágjöndis hraðaflöfslið en náttúrulega það er alveg vitamála að vörnin er já, ef hún er sterk þá er hún svona 60% að leiknum og það er átt að vinna leikinn brjóta oftar og þá létti mörkin í hraðaflöfum og síðan náttúrulega sóknin að sjálfsögur þarfst að vera með hana líka klára og ég, svo sem við ekki miklar ágjöra því við eigum að vera alveg ágjörlega spilandi Þetta er náttúrulega bara spurning um að ja, koma sér úr þessu tveimusættum Nú er náttúrulega í lok tímabilsins þá náttúrulega falla lið Já, falla bara bara tvö sem að ég er ekki alveg sammála ég er ekki sammála þeirri reglu En sumi voru ekki sammála þeirri reglu í fyrra til þess að HK hefur til þess ekki átt að falla
Eða hefði sloppið það? Nei, það voru margar skoðanir á þessu og menn vildi fjölga en samt láta falla og það fram til götuna. Ég ætla ekkert að dæma það. Ég hérna náttúrulega bara tók við þessu í sumar og ætla bara að sinna minn vinn og reyna að standa með þessu vel að ég get. Mm-hmm. En hérna náttúrulega varðandi þessi að fjölga liðum og áttalegu úrslutu kefnir samt tvö falla, það er svolítið kjánaleg regla. Það er þótt að halda sér frekar við sem sagt að fjölga en halda sama prinsipu og var. Það er eitt lið fellur og síðan hitt spilar um sætið. En hérna já, það er náttúrulega bara þetta er nýtt og hver hefur sína skoðan að þessu. En að sjálfsögðu það er við erum þarna niðri núna en hérna ætlunin er náttúrulega ekki að vera þar við getum alveg hýft okkur upp og við þurfum ekki langt, við þurfum bara tvö stig til þess að komast upp úr þessu sæti. Já. Og það er alveg í bóði. Þetta er ekki þriggja svona, deildin er ekki í þremur lögum það er stutt úr toppnum bara í miðina þannig lag já, það alveg sýnir sig og hefur sýnt sig að leikirnir eru jafnir leikirnir eru að vinnast 1-3-4-5 kannski max. Mm-hmm. Þannig að það er þetta er bara mjög flott mót myndi ég segja og það sýnir sig nú bara í síðasta leik Stjarnan vinnur í ÍR. Já. Maður sko eðla voru allir búin að reyna ábyggilega að setja peningi sinn á ÍR-inga. Mm-hmm. En það sýnir bara það geta allir unnið alla. Ég meina ÍR var í næsta efstasæti og tapa fyrir Stjörninni við unnum toppliði og vorum þá næsta sæti. Þannig að það er ekkit langur vegur hann á milli, þetta er bara spurningin að hitta réttu mótivasjón og rétt leik og þá geta öll liðinni alla. Við erum nokkra viðmælandir eftir, Bjarki, gaman að heyri þér og ég þakka þér kjærlega fyrir allan að hérna, taka þátt í sem ykkur. Gangi þér vel. Það var lítið, takk kjærlega fyrir það. Okay. Sportþátturinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli öll mánudagskvöld frá klukkan 20-22 skemmtilegur, áhugaverður og umfram allt fróðlegur sportþáttur hér á Suðurland FM Stólpi bókhaldskerfi er sveigjanlegt bókhalds- og upplýsingakerfi með lausnir fyrir flestar gerðir atvinnurekstrar Viðskiptavinir geta valið þau kerfi sem henta bætt við kerfum síðar og stækka þau eftir þörfum Nánar á stólpi.is Hæ, þetta er Sveppi Krull hérna, heyrðu, ég bara get ekki beðið eftir því að fá að vera kynnir á flottustu söngkeppni landsins. Söngkeppni Fjölbrautaskóla Suðurlands þann 13. nóvember næstkomandi. Heyrðu, forsala miða hefst í Gallerí Ósón 7. nóvember. Nánar upplýsingar á Facebook síðu Nemendafélags FSU. Sjáumst brakandi fesk 13. nóvember. Og ef ekki finnst ég ljótur, þá verður Ragnhildur Steinun með mér. Þú nær Suðurland FM í gegnum sjónvarp Símans. Suðurland FM, með þér allstaðar. Hamborgarabúla Tómasar. Lifum til að þjóna. Hamborgarabúla Tómasar. Jæja, næstu viðmjölandi Einar Andri í Afturlendingu. Ert þú á línunni? Já, ég erum það. Jæja, ég kynnti þig í náðan en fekk Bjarka Sigursson kollega þinn á línuna. Já, ég var með eitthvað vitlist númer hjá þér. Jæja. Herðu... Þú varst á æfingu? Já, já. Gekk allt vel? Já, já, gekk vel í kvöld, bara fín æfingu á okkur. Já. Og bara bjartir í fyrsta leik í annar umferð? Já, já. Við erum bara, hérna, eigum skjöldnir á fimmtudaginn og hérna, erum bara spenntir að fá að fara í mýrina og taka stað við þá. Ok. Hérna, Einar, þið svona virkilega góð byrjun á leiktíðinu og svo tapast þannig eitt stig á móti haukum svo koma tvö töpur röð maður hefur heyrt svolítið svona spurningar það hvort að afturheldingar blaðran sé sprungin en maður veldur fyrir sér að það getur alltaf verið með þennan hóp þú lítur að hafa traust á því að það koma ykkur aftur á skrið Já, við höfum engar sérstakar áhyggjur af hérna af síðustu leikjum, við erum bara ánægð með fyrsta hlutann og hvernig hann er búinn að þróast fyrir okkur og hérna við kennum ég að þetta blefið hauka á heimavalli og vorum bara ánægði með það haukar með frábært lið og
síðan vorum við mjög svegt inn með okkar, okkar fremistuði á móti HK en hérna en að mörguleiti spiliði ágæta leik og Akurri á móti mjög flotti liði á Akurri og, og hérna við erum bara þókkalega ánægði með, með byrjun á mótinu og, og hérna þurfum bara að halda fram að að vinna okkar leik, þetta langt mót og, og hérna að því ekkit að að tapa sér einhverjum áhugjum og það tapist einn og einn leikur Já, við vorum með Basta hérna áðan og við fórum svolítið yfir já, alla þessar sterku leikmenn sem að afturhelding hefur Davíð Svansson í markinu, Jón Jónsson, Jón Gunnar og, og Örningi til dæmis og já, maður velti svolítið fyrir sér spáin hefur aldrei verið neitt rosalega bjart sínum varandi afturheldingu en með við hennar mannskap þá velti maður fyrir sér hvort að þið ætti, það ætti að spá ykkur betur hvort að þetta sé bara út af því að nafnið á liðin afturhelding að, hvort að ef þetta væri nýttur öðru nafni í dildinu hvort að þessi mannskapur hvort ykkur eru spáða ofar Já, ég veit ekki við hérna höfum ekki verið að hugsa, hugsa málið svo leis við erum bara reynum að taka bara eitt leik fyrir einu við afturhelding hefur átt erfitt uppdráttar með að með að hérna halda sér í deildinni síðust áriðin og, og hérna hefur oft, oft verið með öflug að hoppa á að skipa og, og hérna en, en og oft verið spáð mikill í velgengni en við bara ákvæðum bara frá því að við settist niður í maí að, að hérna við ætlum bara að hugsa um okkur og, og hérna fyrsta markmið á afturhaldingu bara að vera stöðu túrastildalið og, og hérna og, og það bara það sem við erum að einblýna á núna við höfum fulla trú á, á hérna á okkur og, og hóknir sem eru með og, og hérna og þessi strákur sem að þú taldir þetta ekki einu, einu strákurnir í liðinu við erum með fullt af ungum og efnilegum strákum sem að við erum líka markvist að hérna að gefa tækifæri og, og hérna þeir hafa allir, allir hlutverki í liðinu þannig að hérna við erum ekkert að spá í hvernig spáin er eða staðan er eitthvað svo veist það er bara þá tapar menn bara fókus En það ekki svolítið erfitt svona með að við það þetta gengi sem við fáið og þessa byrjun að ég bara fyrir því þar sem þjálfara að segja við strákana að þetta bara rétt að byrja og, og haldi ykkur á jörðinni? Nei, það ekkit viss en við hérna ef að menn fara eitthvað að horfa á langt fram í tíman eða, eða hérna eða hlusta mikið á fjölmiðlana eða, eða, eða Eða, eða hvað sem þá, bara tapa menn fókus og, og gleyma því sem að skiptir auðvitað máli í þessu og, og það bara næsti leikur og næsta verkefni og, og hérna, við, við munum bara taklaða þannig, sama, sama hvað einhverjum öðrum finnst að þetta snýst bara okkur sjálfa og, og hérna, við erum bara reyna að hafa gaman að hlutónum og, og hérna, það við skila okkur þókallega var okkur í hinga til og, og hérna, og svo eru bara verið að njóta þess að spila í rostilt það búið að vera Þetta strákar sem að vilja vera þar og, og hérna voru í fyrstöldi fyrra og, og, og hafa bara reynda að grípa tækifæri föstum tökum og, og hafa gert það. Þetta eru samt hvað, já, strákarnir, þið voru í fyrstöldi fyrra, ef við tökum þetta lið í dag, er þetta ekki hvað, 75-80% af þessum strákar sem voru að spila í ólistildinni með liðinu þegar voru þar síðast? Veist að ég bara hérna, þekki það bara ekki nógu vel sko í 14 manna hóp í okkur núna eru 8 strákar sem eru ennþá í öðrum flokki þannig að ég var snúið að margir þeirra hafi verið að spila stórt hlutverk fyrir, fyrir 5 árum en einhverja þeirra hafa verið hafa miklu reynslega því að spila í úrvastild og, og hérna já en eins og ég segi ég bara þekki ekki nógu vel man ekki nógu vel svona aftur í tíman við erum lítið að spá við þetta Ég spurði mitt leikarenda mann í afturhaldingu aðeins um daginn og hann sagðist bara ekki af hugmynd um það þið væri bara einhvern veginn svona í núinu Já, það, það er ekkert bara... verið að velta sér upp úr svona hvað gerðist þegar í fjallu eða, eða vandræðanum sem búið að vera kannski Já, það var svona bara eitt af því sem við vildum íta frá okkur að hérna að þetta afturhaldinga lið er bara nýtt lið og, og hérna margir strákar sem eru að stíga sem fyrstu spor og, og síðan eru hérna fengum við þrjá stráka utan að koma til þess að til þess að bæti í hópin þannig að þetta lið á ekkit sameiginlegt með með hérna einhverjum afturhaldinga liðin sem voru að spila fyrir nokkrum árum það er ekki frekar en önnur lið í deildinni þetta er bara nýtt tímabil og, og hérna og afturhaldinga bara reyna að skapa gott umhverfi og, og hérna og kultúr í klúbnum og
og endurvekja sigurhefð sem er til staðar og var til staðar og hérna þannig að það því ekki að vera að horfa í baksinn speilin það er ekki ég held að það sé ekki heilla vanlegt Hvað sagður við Jóhann Gunnar til þess að fá hann til þess að fara heim og ná í skóna sín aftur? Já, hann var nú búinn að gefa út að langa að spila handbolta og hérna ég talaði nú bara við hann og sagði hvað ég var að hugsa og síðan var hérna þekkti Jóhann Gunnar eitthvað til í afturlíku líka hérna þekkti einhverja stjórnarmenn og hérna svo þekkti hann strákana þannig að það þurfti ekkert mikið að tuði Jónum að koma og spila með okkur En þegar hann mætir svona á sínu fyrstu æfingar undir þinni stjórn, reiknar með að hann slutur gerir því svona strax svona stórt maður hefði svona kannski haldið að hann hefði smá tíma til þess að rúla sér í gang aftur Já, samanlega því, við vissum í rauninni ekkit hvað við vorum að fá hann en ég vissi að hann var í frábæk karakter og hérna öflugur í hóp og hefði að geima mikla hæfileika en ég vissi ekkit í hvernig standa væri eða hvort hann, hvernig meislast að hann yrði og svo fram því, þannig að við erum mjög blint í sjóin með það en ég sá það nú bara á fyrstu æfingunum að hérna hann hefði engu gleymt og hann bara, myndi ég segja, búin að vera mjög mikilvæg fyrir okkur. Þú svona sér það þegar þú ert að púsla saman liðinu og mótið er að byrja að því vanta mannana, kannski svolítið, menn fara kannski svolítið velta fyrir sér, kannski svolítið séns að ná í akkurat þennan strák? Já, við erum með unga, mjög ungan og efnilega strák, Birki Beindisson sem er hérna mjög ungur, hann er fættur 1996 og okkur fannst svolítið grimt að henda honum alveg fulltime inn í þetta hlutverk og hérna vissum af Jóhanni, þannig að okkur fannst að vera kjörið að fá Jóhanni inn í þetta og hjálpa Birki og kenna honum og hérna... En við tókum kannski ákveðin séns en hérna við vorum bjartsýnir á að Jóhann myndi hérna hjálpa okkur mikil. Já, sem hann hefur gert. Það var svolítið lumraða svona fyrir tímabili. Ég var að nefna dans við Sebastian sem var í spjalli hérna fyrir okkur hjá okkur áðan áður en við fengum ykkur þjálfarinn inn. Sko, markvörðurinn hjá okkur, til dæmis, Davíð Svansson. Hann hefur svona, þetta er strákur sem hefur verið mikið milli tannanna fólki og hérna vakið gríðalega athygli. Þykir eitt svona að margir segja, já, besti markvörður deildarinnar það sem af er? Já, Davíð er búin að vera hérna virkilega flottur, bara í vetur og hérna búin að vinna vel með vörninni hjá okkur og hérna... Ég held að það er svo sem kom ekki á óvart að Davíð er alltaf staðið sér vel þannig að við spila í jólastildinni og hvort sem hann var með fram hérna fyrir nokkrum árum, nei, aftur líku með nokkrum árum og svo skipta hann í fram eitt tímabil og hérna, hann, það verður ekki komið á óvart hans samistöða, hann hérna, ég hafði fulla trú að því að við myndum vera með góða markvörslífið með hann og Pálmar saman í rammanum, þannig að þeir eru bara báðir hróskilið. Örn Ingi svona líkil maðurinn í liðinu í fyrra þegar koma sér upp í þessa deild hann hefur ekki kannski eins ábyrgandi vera gríðarlega mikilvægur liðinu hann dettur út eins og vorum að tala um hérna fyrir þáttinn það eru bara allir sem leysa alla af það engin svona kannski ein stjarnar sem skín upp úr liðinu nema já, kannski Davíð Svansson Ég við bara legðum upp með það strax á byrjun að við værum með hérna marga flottaleikmenn þótt að það væri margir ungir og hérna við erum bara við spilum meira minna á öllum leikmennum í öllum leikjum og hérna viljum að menn hafi hlutverk og eins og segir það er engin svona kannski verið að bera af í markaskorun eða slíku og hérna við reynum að fara þetta bara sterk við liðseild og sterkum hóp og það hefur gengið hingað til Örningi er náttúrulega okkar mikilvægasti leikmaður og spila virkilega vel fyrir liðið og spilaði frábærlega fyrst umferð og svo meittist hann dætt út í tvo leiki en er svona að koma inn í daftur á fullum krafti og ég vona hann bara sterkur með í næstu leikjum Aðeins að markmannstöðin aftur nú sjáum við til dæmis eitt besta markmann deildarinnar
hjá Hlyn Mortens, hann meiðist 6-7 vikur út. Ef að þetta kemur fyrir afturheldingu sem við erum ekki að segja eða vonum alltaf ekki, þá ekki afturhelding í töluverið slæmum málum? Það var náttúrulega virkilega slæmt að missa hérna, mikilvægan leikmann á liðinu og hérna ég raun alveg sama hver það væri en Pálmar Pétursson alveg fullfær að stíga inn í hvaða lið sem og standa sig og hérna og ef við erum svo óöfnir að missa Davíð í mestli þá ég vissum að hann myndi stíga upp á, og hérna brúa bilja með hann Hann kom inn á í eitt setni hálfleik, man ekki á hvað móti hverju það liðið var. Ja. Þar brillir að hann. Þar voru hann að tala já, enn eitt leynivopni sem að þú dregur fram inn í liðið. Já, Pálmar er hérna, ég þekki Pálmar vel frá gamalli tíu og hérna hann er frábær í hóp og frábær margt maður og hérna sem betur fyrir var hann til í að spila með okkur allavega eitt ár frá og hérna hann var ekki ástæðalösu, hann er bara búinn að reynast mjög mikilvæg hann gríðarlega öflugur á bekknum og hann skikinn á vellinum og styrir strákana og svo klikkar hann aldrei þegar hann kemur inn á þannig að hann mjög mikilvægur Við erum að fara að hættu þessu margir eftir við erum að falla tíma ég spurði reyndar Bjarka að því áðan í lókspjallins hans hvort það hefur verið þú sem að æstir hann upp þegar hann átti hennar stórleika á móti ykkur yfir Mosó misti þú eitthvað út úr þeir sem áttir ekki að segja Nei, hvað sagði Bjarki? Nei, hann vildi lítið ekki út á það Já, ég sagði ekki sem að hérna neitt nema mitt lið og hérna Bjarki og blaðamaður geta bara klárað að máli eða svo berindir Það voru ekki þín orða að háká var í liðlæstæli landsins? Svo sannarlega ekki Nei, hefur það voru gaman að fylgjast mér þér og eitthvað strákum en annandri takk fyrir að taka þátt í þessu með okkur Takk sem leis, gangi góð Takk Nightcrawler með Jake Gyllenhaal í aðalhlutverki komin í Selfoss Bio Sýningatímar á selfossbio.is Selfoss Bio, allt það besta á einum stað Láttu hálskuna ekki fella þig Ísnaglar í skó og stígvél Jötun nagladeild Jötun, austurvegi 69, Selfossi Ég hringi í þig en þú svarar ekki Sakna þín svo mikið fyrir geðvíkjær Aleinn upp í rúmi vil þú værir næ Ekkert sem ég get gert til að breyta því Svo þú getir aftur orðið mín á ný Ég neita að trúa því á stokkar fyrir mín Ég hringi í því en þú svarar ekki Svo eina sem En svo ég mun nýta hann Gefa til þín allt það besta sem ég kann Man ennþá daginn þann Er ástin að ég fann Ég hringi í þig en þú svarar ekki Svo eina sem ég Ég láti því vera Hvað á ég að gera Ég ekki láti því vera Hvað á
jólavörur, seríur og kerti. Hafðu að notalegt jólin. Víkó, búðu betur, borgaðu minna. Jóla og villibráðavisla lindarinnar byrjar í nóvember. Lindin Laugavatni. Já, handbóta þáttur 5-1 en þá í loftinu. Við erum komið Vestmanneyingin. Gunnar Magnússon, Íslandsmeistarar sjálfan. Heyrir í mér? Já, sælir. Hvað segir menn? Bara fínt. Já, já. Kannski byrjum á bara stöðun í dag í BF lið. Já. Leikmennum eða þá hvað bara, er það? Já, ef við byrjum bara á já, stöðunni á hérna liðinu. Kannski, já, neðar heldur en margir byggu stuðið með að við kannski að þarna eru Íslandsmeistarar. Já, það svona eftir hvernig maður lítur á þetta við, svona erum bara svona þokkalega sátti við þess að byrjun nú hérna. Þetta búið að vera svona bara skemmtir áskorun svona fyrsta mánuður og svona að vera búsla saman já, nýði vörn í raunur, nýja líkri menn og annað og, mm-hmm. og svo hérna sama með sóknarlega svona, svolítið, já, þannig sé Robbi náttúrulega var byggjulega mikilvæg fyrir það og menn að taka stærri hluturkum og meira ábyrgð og svona þannig þetta hefur bara verið svona skemmtilega áskorun og saman tíma náttúrulega Sindri ekki spila með okkur í vetur og hérna og þar lendi Maggi búin að færður hans stöðu þannig að vörnum okkar er raunar að gjör breytt með korki með Sindri fyrir aftan eða Maggi fyrir fram þannig að voru okkar líkil menn Þannig að við höfum svona verið að glíma við hitt og þetta og búsla þessu saman og það hefur svona bara tekið smá tíma eins og hvað sem við áttum vona og svo svona í miðum svona hefur komnur að stað á með í Stagnarsmári og hann búin að ekki mikið með vetur og svo svona þegar við horfum þá svo fimmtaleikinn á móti Haukum vinnum titilina Robbi, Aggi og Sindri úr þeim leik lítir menn eru ekki búin að vera mikið með vetur og hérna, þannig að við svona hefur verið að búsla þessu saman og það hefur bara verið hérna skemmtilega áskorun og fengið Einar Sverrisson inn í þetta og hann búin að koma sterkur inn. Flesti sammála svona það að þessi ungi strákur frá Selfossi Einar Sverris hafi verið bara koma vel undan því að taka við þessi þessari stóru áskorun. Já, já. Og hann er alltaf bara, þetta er flott strákur, býr mikið í honum og hérna, og já, og svona búin að koma sterkur inn í þetta og búin að bæta þess að mínum að þetta er líka tölvært í vetu eftir hann komingað og hann hefur verið fín viðbót og hann alltaf hefur bara komið sterkur inn og sam að segja líka aðri leikmenn sem að hafa kannski tekið við svolítið starra hlutur og góð meira ábyrg og sérstaklega kannski sóknilega. Er ekki svolítið krafa kannski á var kannski fullmikil krafa á það, var kannski krafan utan á komandi þannig að Einar Sverris átti bara að gera 10 mörk í hverju leik svona eins og Robbi? Nei, alls ekki sko. Alls svona ekki hjá ykkur náttúrulega, heldur bara svona, nei. Þú veist, bara með þessa pressu frá já, stúkunni eða fjölmiðlum eða eitthvað svoleiðis? Það veit ég náttúrulega ekki um eitthvað sem ég hefði en jó, okkur var hann bara einn af nokkrum leikilmönnum svoknarlega sem var að taka hlutverk og einnig varnarlega og hann komast inn í okkar vörn hann var svona aðeins spila hana á Selfossi mm-hmm. og það tekur nú vanalega tölvöran tíma að komast svona inn í okkar varnarleik hann er tölvöld öðruvísi þannig að þetta er bara eða tekur tíma og sama kvist er svoknarlega þetta er svona aðeins það tekur tíma að komast inn í þetta nú, en samt sem áður stutlið á tímbil og hann svona mínum að þetta er bara búin að koma sterkur inn og það býr mig í honum og ég sé það á æfingum og hann átti að vera ennþá betri ekki spurning Það er kannski svolítið að menn kannski eru kannski ekki horfa kannski á heildamyndina með já, Robert Hostert hann er að skilja svolítið meira eftir sig heldur en bara lifta sér upp á vinstri kanturum og skjóta Já, þetta voru ekki bara mörkin sem hann var að gera. Nei, nú, allur okkur sóknarleikur snýri svolítið mikið það. Hann bjára sér, dróið sér, tvo eða þrjá menn og svo hunnu út úr því og eins og kannski bara í úrslitakeppni og það var flestlið sem að brúsu hann eða tók hann annars umferð. Þannig að tók hann mikið pláss og bjó til mikið pláss fyrir aðra og var leikil maður en sama skapi þá er ég svona ánægð með
Hina strákana sem að svona er að voru kannski í minni hlutverkum og hafa verið að hérna já, axla mér ábyrði í núna og hérna hafa verið að bæta vissi hérna, það líka bara hérna jákvætt og hérna vissi, það ekki mikla breyting við mistum hérna Mr. Robba hefur bættum ekkert við okkur hann að við vorum, erum bara með svipa liðu í fyrra Já, náið að halda einhver síður já, bara ykkar liði og kannski já, fá Grétar inn aftur hann var reyndar búin að gefa það út að ekki hann er þið hættur Jú, hann og Sindri svona voru að hugsa að hætta en eftir þetta ævintýri hann gátur ekki hugsa að hætta strax Nei. Og hérna alltaf frábörta fyrir okkur að halda þessu liði saman og svo í Íslandbættar sýttu 20 ára hafði mist mikið af leikmönnum í burtu og hætti eða að fara erlendis en við erum svona okkar sem vona hefnir að missa breytn en svona svo okkar sem sama sköpi þá það er náttúrulega áfall að missa hérna, ekki bara hjarta og vörnin þetta líka karðir og annað hérna, í Sindra sem við sjöfnum og hérna og sama tíma þurfum við að hérna, færa magga niður og hérna í hafsendin og þá var svona missu við raunir tvo leikil menn í einu með þessu meðslum þannig að við erum búin að vera í smá svona baslu og smá tíma hérna, minn út úr því en svona er að mínum að erum að bæta okkur í hverri viku og núna erum við nú ekkert langt frá svona topplið þannig að það er hann ekkert mörgstig að það milli jú. Og hérna þannig að við erum bara svona miðað við þetta búin að vinna já, miðað við þetta búin að vinna fjóra leiki af já, átta leikim já þannig að við erum yfir 50% vinnuslut öll og ekki búin að stilla okkur sterkasta lið og kom ekki til með að stilla okkur sterkasta lið fyrir jól og, hefna, hana, og líka sem að við horfum mikið á henni vestmannum við erum að byggja bunga stráku og erum alveg hefna, heilan haug af strákum í efnilum strákum og núna hafa leikmenn svo svafar hefna, sem við leist að smára af það sem mjög vilja hægri skýttinni og dagur spilaði svolítið fyrra og hann kemur ennþá með rinda núna og er að hefna, standa sér vel og svo hefum við haft Hákon sem er líka í áttanáðsleinu, Hótnamar við erum líka að koma stærður inn hann að við hefum verið að fá nungu strákan í starra hlutverk og það er eitthvað sem að engeltur okkur inn í vestmenni um að heimamennir og við sem að byggja upp okkar stráka og svona búa til liði kringum þá og það er fyrst okkur mjög ágætt að þeirra þessi strákar að fá sensin og standið svona vel eins og þeirra hefur gert og það eru mjög ánægði En maður skoðar þetta lið sem að varð Íslandsmeistari í fyrra og ja, ef maður þegar maður stóðu eftir svona tímabilið í fyrra og átti að fara að gaggrína þó maður sé kannski ekki okkar hlutverk eða setja út á menni eða eitthvað þá fannst maður kannski staðisti gallin í fyrra markvarslan og hún svona slapp og eða svona kannski fannst sumum ótrúlegt að þið hafið náða að landa titlinu með já, ekki betri heildar markvarslu yfir tímabilið eins og í fyrra sama markvarapar og það eru ennþá vandræði finnst manni á markvarslunni var ekkit inn í kortunum hjá ykkur að þetta var í staða sem þið þyrfti að styrkja til þess að verja titilin Nei, enda sko ágæta snýst í okkur ekkit að verja titilin auðvitað og við reynum að vinna þetta leiki og við vinnum titilin aftur stórkostlegt en ef að markmið hefði verið að verja titilin þá hérna kannski farið eitthvað út í eitthvað fjölfestingar sem við erum ekki efna og reynda að gera eitthvað svoleiðis en við erum raunur bara byggju við sko, við gleymum því voru nýlari fyrra og við erum í uppbyggingu og hérna þessi titil fyrra var aldrei í kortunum og kom svona óvendur inn og við látum það ekkert eiginlega ekki okkar uppbyggingu en að sjálfsög viljum við hérna, gera við gynast vel og við getum en það var aldrei planið að fara að hérna, að veist mikið, við höldum áfram að byggja upp og fjárhárum var bara svona, við erum að, eins og staðan var bara þá leiði fjárhárum ekkert meira og við erum að byggja þetta bara upp á hérna skref fyrir skref og ekki færa út inn að þvælu, klubbrunna leiði fyrir það kannski fyrir nokkrum árum og núna eru menn bara skynsæmur í þessu og svona var bara staðan og hérna ég sé þjálfari ef ég fengi hérna auðvitað er eitthvað stöðu sem maður hefur vilja styrkja ég segi ekki, en við erum að byggja upp lið og hefna, við erum hefna, með tvo heimastráka sem eru að æfa fullu og eru að þetta sig og hefna og býr mér í og vonandi bara að við fáum þessu til mér núna betra markvistlega sem eftir að tíma sem við erum með núna cirka 31% og erum svona í flestum leikjum undir í markvistlega og hversu vonum það fyrir en við reynum bara hefna vinni okkar strákum og bæta þetta og reynum að svolítið að bara hjálpa þeim útrússu en
en þetta er bara margt með okkur, það er bara erum að bæta þess að tróka og hérna eina að gera það betri þannig að við erum í uppbyggingu áfram og mm-hmm. við erum ekki eitthvað með yfirlist mark með að vera titilin, við erum bara að bæta okkur í viku frá viku og svo bara að sjá hvað gerist ef við fáum sindin eftir áramót og hérna náum að halda öllum heilum á réttum tíma og bæta liðið og búa til svona stemning svo verið fyrir þá veit maður alltaf aldrei hvað þetta gerst en fyrst og fremst erum við bara kjöpa hérna flott handbóltalið og hérna eru mikið ungu efnulegur strákum og mínum að þetta kem til með að vera flott úrústalið næstu árin og hérna eitt í kringum eiga tegjana hérna Gríðilega mikilvægt bara að halda í þetta lið og þetta þessi eiga peyja Já og það hérna sem við viljum og þeir eru mikið á ungum flottu strákum og við erum akademiðina sem hefur virkað vel og við bringir æfa mikið og leggjum mikið á sig og hérna og það alveg klart mála eins og segi, íbjá fyrir stórveldi innan fara ára og kannski erum að stimpla okkur inn í deildin og þessi titli fyrir að koma óvænt en við kannski látum ekki eiginlega okkur uppbyggingu í ykkur okkur Höfum þetta loka orðin hjá þér Gunnar við erum að falla tíma verður gaman að fylgjast með ykkur áfram og hérna gangi þið vel og takk fyrir okkur Kjella Takk fyrir Sportþátturinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli öll mánudagskvöld frá klukkan 20 til 22 skemmtilegur áhugaverður og umfram allt fróðlegur sportþáttur hér á Suðurland FM Caliente, Americana og barbecue vangir ljúfengar og sjóðheitar nýjungar á brakandi ferskum nýjum matseðli Dominos þú bara verður að tjekka á honum þú pantar með appi á dominos.is eða í síma 58-123-45 Dominos Almar Bakari opinn á Selfossi mánudaga til föstudaga frá 7.30 til 18, laugardaga frá 8 til 17 og sunnudaga frá 9 til 16. Almar Bakari Selfossi. Já, við erum komin aftur loftið eftir auglýsingar. Við erum með Óskar Ármannsson, aðstoðarþjálfari Hauka á línu. Óskar, heyrir mér? Já. Já, góða kvöldi. Við ætlum að svona stökkva aðeins yfir það sem að við erum búin að sjá þessu sísoni. Níu leikir búnir og þrír sigrar, þrjú jafntefli og þrjú töp. Hvernig svona lítur þessi byrjun við ykkur? Já, ég finna að þetta verið svolítið styrkt og svona og verið að plá okkur, við erum búin að vera með leikilmenn í meðslum, þegar við erum búin að vera meittur og Janu sem kom til okkar núna var meittur frá byrjun og svona koma sterkari núna og Jörfi að koma inn núna svona þessum tímpunkti kom inn í síðasta leik sterkur og svona þetta svona fara að líta betur út þar sem við okkur vantaði þegar að Tjörfið var til dæmis ekki með og Jannus að það vant að okkur þetta stöðuleika. Við vorum svo sem inn í, eiginlega bara öllu leikin, ég held að flesti leikinni fram að, ég voru allir leikin nema núna móti háka og hafi fallið á einu tveimur mörkum. Þannig að við erum svona ekki náð að landa kannski inn sigrónum svona þegar við höfum verið að tapa. Já, meiðslinn hafa kannski verið ykkur erfiðist eins og þegar við byrjuðu sísoni leikstjórnandi staðan Tjörfi meitur og Jánustæði mittur þetta setur ykkur í nokkuð erfiða stöðu að vera með þessa leikmenn báða út
Jú, ég meina þetta svona sterkir leikmenn að ég held að fá lið sem hann geti verið án sterkra leikmanna en eiga síður verið að nefna við erum með þarna tvo unga efnilega leikmenn, Egill Eriksson og hann Þórarinn Levi, hann er úr þriðarflokki og við erum samt sem áður ánægði með þeirra framlag sem þeir sýndu á þeim tíma sem að þeir þurfti að bera talsverð ábyrgð, þannig að við erum eiga síður sátti með hvernig þeir komið inn í þetta hjá okkur. Mm-hmm. Þannig að það er svo sem fráttir allt að þá er það margt í ákvætt að segja marga leiki sem þeir þurfti að taka ábyrgð. Já, við erum að sjá rosalega mikinn mun á sem sagt sóknarliðin ykkar hérna frá því síðustu leiktíð. Þið missið Sigurberg Sveinsson sem er alltaf stór biti og ásamt Eliasi Már sem fyrir norður og Þórður Gumsson sem fyrir út. Þetta eru tæp 200 plus mörk sem þeir skora á síðustu leiktíð sem að þetta hlýtur að taka svolítið biti úr sóknarliðinum og erfitt sem að mikið sem þarf að ég fylla upp í og laga fyrir komandi leiktið. Já, ég meina það var rétt. Ég meina Sigurbergur var mjög sterkur á síðustu leiktíð. Adam Bárón kemur núna inn í hans stöðu í miklu meira ábyrgð og svona við vissum svo sem að hann myndi kannski sína einhverja sveiflur og svona en mér finnst hann í raun hafa leist þetta ágætlega en eins og ég segi, ég meina hann mun sína sveiflur og við búumst alveg við því en við höfum hugsað þetta þannig að Tjörfi og Janus gætu þá sem sagt leist hann af en því var ekki að heilsa í fyrstu leikjunum og því kannski þurftu að spila meira á honum heldur en kannski við hefum það að gera en eiga síður að mér ást að standa ágætlega svona undir ábyrðin í heildinni og er að koma mjög sterkur og gerir mikið að mörgum. Já, það er kannski reynst ykkur soldið erfiðara en þeir voru að búast við að frá því meða við svona síðustu leikti þá hefur markvæstan ekki verið já, eins góðu þegar kannski viljað þegar leiktiðin byrjaði. Nei, við erum líka verið í smá svona vandræðanir samstillingu varnar og það er svona við viljum þetta geta að spila 6-0 og við erum með stóra stráka eins og Nonna og Heimir núna og Matta og Adam Bangrók og við eigum þetta að geta að spila á geta 6-0 vörn en svona vanta kannski einhverja samstýlingu en mér finnst þetta að vera svona mér finnst það vera réttir í leið þannig að ég meina framan af að það var kannski svona heldur auðvitað á köflum að spila gegn okkur í 6-0 vörn þannig að við þurfum að breyta svolítið mikið til í varnarhæfið. Já, við vorum að sjá svolítið í fyrstu leikjunum þegar þið vantar Janus og Tjörfa að það virtist halda svolítið aftur á sókninni að flest mörkin voru að koma frá Árnasteini og hérna Árnasteini og Adam og það virtist vera að andstæðingar virtist bara loka á þá tvo og þá hægðist nokkuð á sóknarleikjunum. Jú, ég meina það, við alveg har rétt og ég meina þá er þetta miklu meiri ábyrða og bæði Árna og Adam en eins og ég nefndi á þann að þá svona við byggumst kannski við, ég myndum lenda í meiri vandræðum en Egill og Þórarinn að þeir svona leistu þetta og svona áköflum ágætlega en auðvitað að þá kannski náðu kannski ekki að spila sama hlutverk og sér við hefur að gera þannig að það er á ákveðin veiking. Við bara leiðum við sáum Janus Daða að koma inn á völlin hann, ég hefur sýnt gríðarlega mikinn styrk bara alveg frá fyrsta leik þó maður hefði ekki haldið hann væri 100% þegar hann steg fyrst inn á völlin. Nei, ég er alveg sammála. Janus er þetta einn af okkar efnilegri leikmannin sem við erum með á Íslandi í þessari stöðu og við erum bara mjög ánægðir að hafa fengið hann og hann mun þetta sýna einhverja sveiflur en ég síður meðan hann hafa komið svona sterkur inn í þetta og svona hvað ég segja, hann svona komið ákveðin kraft inn í okkar sóknarleik og það gaf okkur svona líka svona smá sjálfströst og svona mér finnst þetta að vera svona þá við hafa lítið betur út síðan. Þegar við sjáum Janus að koma aðeins inn og Tjörfi er að styrkast þá ég erum að sjá meiri svona dreifingu í sókninu og þetta virðist flæða miklu betur
sóknarleikurinn hjá okkur eftir að fá þá tvo inn? Já, já, algjörlega. Ég meina þetta eru vel spilandi miðjumenn og kunna leiki góða leikskilning og svona. Þannig að jú, það er alveg hárrétt að það er ágætis flæði þegar þeir eru að spila saman inn á leiknum. En við þurfum auðvitað bara að spila þetta. Við erum auðvitað með þeirra innkomu að þá eykst breytti hjá okkur verulega og við getum rótir að svona Adam getur farið hæra megin og Tjörfi og Janus geta leist að vinstra megin og svona þannig að það eykur okkar möguleika, það alveg hár rétt. Núna þegar að fyrir að líða mót, hvað þurfum við svona helst að byggja á til þess að ná í fleiri stig? Já, mér finnst við þurfum bara að halda áfram að vinna okkar vinnu. Við höfum verið að vinna í samstillingu varnar, sérstaklega 6-0 varnarinnar. Við höfum getað að spila ágætis 5-1 eða 5+1. Það hefur verið svona styrkleiki hjá okkur og þegar við erum búin að fá þetta vörn betur samstillta, þá mun markvarslan koma og getur við þeir að koma með aukinni vörn. Þannig að það er svona varnarlega sérstaklega en sóknarlega þá er auka. Það var þetta að halda áfram bara, við erum með nýja menn eins og Jannus og Villi í vinstra horninu og þannig að og Heimir er náttúrulega komin tilbaka eftir útlegu í útlöndum og þetta þarf bara alltaf að slípast til og ég held að það sé smaka bara tíminn í okkur sem að skipti máli í þessu tilhuti. Óskar, við myndist þess að markvörsluna eða hann, hún er náttúrulega tölvert lakar heldur en hún var í fyrra og kannski eins og segir morgunas ekki að finna sig. Er það hann sjálfur eða er það vörnin sem lélegri fyrir framan hann? Já, ég held að sé fyrst og fremst svona, já, þetta er eitthvað sambland, en ég held að sé mikið til að við vorum með mjög sterkan varnarleik og löngum köflum í fyrra og það er þetta styrkir markvörsluna, en ég held að mér fyrst getur í þess vera eflast, þannig að hann á eftir að finna svona, held ég, svona svipa form bara og hann var í fyrra. Erfitt að segja hvort að sé markvarslan sé eitthvað mikið lagari, ég held að hún sé nú ekkert mikið lagari hjá okkur. Mennar einhverju skotur svona. Já, en það kannski hjálpar að þeir með nokkuð breiðan hóp í markvarslu eins og við sjáum á móti IBVF þeir eru komin í 13-3 kafli og leið og Grétar Ari kemur inn hérna sem er að spila með unglingalandsliðinu og litla kannski leikreynslu, hann virðist bara að loka á EM-en og þetta sýnir að það er kannski hægt að grípa í aðra þegar að getur sér ekki að finna sig. Já, algjörlega, ég meina við erum í ánægð með þá markmenn sem er með, Einar Ólafur er mjög sterkur markmenn líka og Grétar er jú, eins og nefnir, hann er búin að vera að spila vel með unglingalandsliðum og við náttúrulega hefum verið að fylgjast vel með honum í leikjum annaflokksins og þar hefur hann verið mjög sterkur og hann er auðvitað einn af okkar efnilegu markvörðum sem við erum með hér og hann mun fá sín tækifæri í vetur og það verður auðvitað svona, við munum örglega rótir eitthvað á milli hans og Einars Ólafs og hugsanlega með Gítríus líka, við erum með þrjá góða markvörsli sem að við treystum öllum til að fara inn á völlin og verja. Ég hérna, þú talar mikið mig á eins og segir samblandi góðu mönnum sem að hérna spila vel saman. Já. Þjálfarateymið, ég heyrði nú aðeins í hérna Patrik í dag, hann er í flensu og bara valla með rænu, segir hann. Stjórnaði þú æfingunni í kvöld? Já, ég stjórnaði öllum æfingunni, þar sem Patrik er ekki annars. Og þær eru nokkrar? Þær eru allmargar, já, hann alltaf er að fara í verðir til Austurríkis og var í þar síðustu viku með landsliðinu og þá bara tek ég við og ég og Einar Jónsson leysum það bara saman og það er ekkert mál. Lætur mig, Patrik, skilur hann eftir stóra bláa möppu sem hann átt að vinna eftir þegar hann fer út? Nei, ég er nú alveg búin að vera í sig lengur en einn vetur sko, ég held að við erum svona bara að vinna eftir því plani, við erum með ákveðið spilplan og reynum að bæta þá hluti sem að við erum að vinna eftir, við viljum spila ákveðin varnarleik og við erum með sóknarleik sem að við vitum hver er og við erum bara að vinna í þessu hægt og rólega að reyna að slípa þetta allt saman betur. Eitt kannski í lokin Óskar, haukaliðið í fyrra, það var rosalega eftir tímabilið í fyrra, það var mikið rætt það. Það eru margir menn erlendis. Sigurbergur fer, það voru margir, veit ég, sem að voru með tilbúð og fengu tilbúðin á borð.
þið lögðu gríðarlega mikið upp úr því að halda þessum mönnum eitt ári viðbót. Já, ég meina við sjálfsögðu reynum að halda öllum okkar leikmönnum, ég meina það ekki, við erum ekki hérna með eitthvað útsölumarka og reyna að losa okkur leikmenn langt í frá, við viljum hafa gott lið og en hins vegar það líka þannig að ef að menn er okkur það góður að þeim býðist tækifæri til að fara erlendis að það og þetta hindur við það ekki, við reynum frekar aðstofa menn í því ef að þannig sendir á en auðvitað það þannig að við viljum hafa gott lið og við erum ekkert að auðlýsa menn á einhverju markaði sko langt í frá. En það er að hárrétt sem þú segir, við erum með efnilega leikmenn sem að fylgst þeim með og þetta það bara að vinna í einhverju svona sátt og samlindi og svona hvað að segja við vitum að það er áhugi fyrir þessan leikmennum. Verður það að haldið það eftir djöpilið? Já, það alltaf eitthvað. Við sjáum bara til, þetta verður bara vinnast frá ári til ás, en við reynum að gera bara samninga við okkar leikmennar til einhvers tíma og við reynum að hafa það umhverju bara einn stöðut og mögulegt er og meðan þeir leikmenn eru hjá okkur. Þannig að það bara eitthvað sem við reynum að taka á þegar að kemur. Sjáu við leikmenn hverfa úr hópnum erlendis á þessu tíumbili? Já, ég hugsa nú kannski ekki innan tímabilsins en maður veit aldrei hvað gerist í lok tímabils. Ég held að það eru alltaf einhver möguleiki á því. Við höfum þurft að horfa eftir tveim og eftir fimm leikmenn erlendis á hverju einast ári síðan, já, bara síðustu ár. Þannig að það er svo sem ekki nýtt fyrir okkur. Óskar, takk fyrir þetta. Þú skila kveðju til Patrex. Við vonum að hann náu sér fljótlega. Já, já. Það vont að vita þessum stóra skrokk liggjandi ælu í rúminu. Já, við skulum vona að ná þér. Ég er svo að vera betra morgun. Já, já. Takk fyrir að taka þátt í þessu með okkur, Óskar. Já, kæra ekki. Takk. Já, bless. Up the wrong Hlaðborð með Latta á Hótel Selfossi. Ævindir að ferð fyrir bræðlaugana og frábær skemm. Hvað sagði laugana? Aukana, gana, aða? Æ,
Þetta svæsnasta tilfelli á hangjulæri sem ég sé. Verðu ekki bara að gefa því smá stuð? Já, hæ, stuð, já, hæ, stuð, já, hæ, stuð að fara. Jóla hlaðborðið á Hó, Hó, Hótel Selfossi. Kattaðiður, veltu úti. Jóla, hvað? Pantaðu tímalega fyrir hópin þinn á hotelselfoss.is eða í síma 480-2500. Nissan Qashqai er eitt mest seldi jepplingurinn á Íslandi. Kíktu við og fáðu nánar upplýsingar. Sjón er söguríkari. EB Selfossi. Söluaðili BL á Suðurlandi. Hæ, hæ, þetta er Sara í Unique hérna. Nei, heyrðu, ég að tjóka. Þetta er Krulli. Heyrðu, hvað ert þú að fara að gera á 5. kvöldi 13. nóvember? Já, ég veit allavega hvað ég að fara að gera. Ég að fara að kynna flottustu söngkeppni landsins, söngkeppni Fjölbrautaskóla Suðurlands og ég væri glaður ef ég sæi þig þar. Forsala miða hefst í Gallery Óson 7. nóvember, nánar upplýsingar á Facebook síðu Nemendafélags FSU. Bestu kveðir úr Reykjavík, Sveppi Krull. Heyrðu, og svo fyrir þá sem erum við fulla sjón, þá er Ragnhildur Steinun að kynna með mér. Lifrapilsan frá Kjarnafæði er ósvikin kjarnamatur. Ekkert hveiti eða sojaprótin og engin aukaefni gerir lifrapilsuna að frábærum kosti. Veldu gæði, veldu kjarnafæði. Suðurland FM er með glæsilegt pakkatilboð á auglýsingum til áramóta. Fáðu nánar upplýsingar í síma 4800-100 og á auglýsingar at 963.is. Suðurland FM, með þér allstaðar. At the end of the day, some you win. Jakobsson, heyrur í mér sverri? Já, ég hana. Ég ætla að byrja því að byrjast afsökunar á hvað við hringjum seint. Þátturinn er aðeins, þjálfararnir hafa haft svo rosalega mikið að segja okkur. Já, já, ekki. Jú, jú. Já, þetta er við. Ég er búin að vera gaman að þessu. Heyrðu. Já. Akureyri. Akureyri. Já. Góðu staður. Já, góðu staður að vera á, ekki? Já. Góðu staður að spila handbolta á líka? Já, já, já. Já. Ég vil það lengi, lengi. Já. Við byrjum bara á byrjunni. Já. Gengið, núna. Hvað sérðu? Genginu. Genginu. Það er, já, miklu, já, bara lélæra heldur en menn lögðu upp með í sumar hlýtur að vera Já það fyrir nú kannski svolítið eftir hvernig horfum við á þetta einhver sagði mér nú að þau eru að skrifa eitthvað um þetta Já, já, ok og þá fyrir maður svona að spyrja sig ég hef ekki séð þetta sjálfur en hérna til að þetta bara nú stutt þá sjálfsögðu lögðu við með að hérna vera á betri stað kannski í deildinni eftir fyrstu umferð það er kannski eitt leyndamál en að þetta hafði ykkur katastrófa get ég nú ekki skrifundir Nei. Minnst ekki við erum kannski mörgur stigum eftir óallan við alltaf verum að taka indi greina þá leikum við sem mistum leikum við sem við fengum í staðinn sko Við tökum bara markmannstöðuna Hreiðar hérna hefur náttúrulega ekki spila hann þá leikur okkur Nei Og mistum mann sem var kosin líklega besti markmaður síðast Íslandsmóts Já Þó að hérna Thomas bara fekk hérna það er bara alltaf draus sem hann þurft að fá og ég hef neitt að staði sér bara mjög vel þannig að kemum ekki svo sem kvartandi því Nei En hérna svo hefur hann kannski sem kannski ekki margir vita þetta er náttúrulega að koma eftir að þeir lengi frá þeir átti mjög erfið meðsla stríða og hefur kannski ekki spila mikið svona ekki eins og myndi vilja sístu tvö ár og valla neitt síðasta tímabil þannig að hann þarf bara tíma og að vinna gríðarlega vel í sínum málum og hefur verið að spila henni ótrúlega mikið með við þá stöðu sem á honum og hefur bara verið að taka ábyrgð og hérna og ekki þetta hérna hvað hann segja, að lífa sér eitt en eitt þannig að maður sem hefur áttið við öxlu hérna, neinslu öxlu og annað þannig að mér við það
þann spiltíma og þá stöðun eins og segja öxlun annað þá þá var ekki annað neitt en rósunum fyrir það. Já. Hann var kannski svolítið spurningamerki einmitt fyrir þetta tímabil vegna þess hversu hann spilaði lítið í fyrra og hvort hann Já, engin spurning en hann, eins og segja, hann æfir rosalega vel og er rosalega einbyttur og vill hvað hann segja að vill koma sér á stað aftur og leggur segja, mikið á sig og hann á eftir bara að stíga upp meira og meira og sinni náttúrulega alltaf sínu Já, svo kem ég og hérna og Elías og hérna og Elli hefur náttúrulega líka kannski verið í lengi vel hjá okkur mig kannski svolítið öðru þessu hlutverkjarni að vera í okkur og hann það líka tíma og þannig að sko að þetta myndi nú bara smetla strax og hérna, þetta myndi svona renna smört í fyrstu umförunum var kannski svolítið mikið bjarsýni Man heyrði það svolítið á áður um móti byrja að það var nóg að þú og Ingimundur myndi standi í vörninni og gamla pekingvörni var í komin aftur. Það átti bara að duga. Já, það er náttúrulega bara búið til að ykkur og öðrum fjölmjölu, sko. Já. Það var enginn, þetta kom ekki frá okkur og kom ekki frá einu hérna að hverju anfalda heila. Þetta hérna er kannski, þegar við vorum yfir sem fyrir, þá er kannski heildin að varnarleikunum búin að vera að sjálfsögum vondrið. En ég held að það við þurfum bara að vinna í því að ná að kannski meira stöðuleika þar við hefum alveg sýnt að við getum alveg spilavörn en það var kannski skrítið að við getum það ekki en með þess að það var reynslu sem við höfum en sko pekingvörnin var ekki heldur á síðan tíma bara tveir menn og hérna Þið spiluðu með sex manna vörnum úti? Já, við gerðum það nefnilega. Nefnum að eitthvað varum með dræmitu. en hérna, kannski það sem við lent í, að við þurfum að læra hans á kollega okkar og kollegana okkar og okkur og við erum bara alltaf að taka svona skref í rétt áttir í þessu. Men, sko, markmiðin alltaf nummer 1 og 3 okkur var alltaf að bæta sig á milli yfirfyrra. Nú fyrstum við fyrir búinn og við endum hana með áttastig og maður var svona fyrir tíambili kannski að gæla við hvað það sé, svona 10-12 það veri frábært þannig að ég get ekki séð því sem kannski nýtt móðalega vangt frá þeimarkmiðum en eins og segja það kannski mestu vonbröðin kannski óstöðuleiki varnarlega og kannski það sem verið hvað mest gagnrindu verið líka Svo ég vitni nú aðeins bara í viðtal sem að ég átti við stjórnarmann Akureyrar í vor áður en deildin byrjaði þá sagði mér að hérna staða liðsins svona eins og hún hefði endað síðustu misseri væri langtur inn neðan og það væri dýrara að vera með lið í neðri hlutanum heldur en í efri hlutanum og þetta væri langt fyrir neðan þeirra væntingar og það átti að blása til sóknar var þetta kannski miskilið maður gat lesið einhvern veginn úr að það átti að gera það strax, einhvern veginn, það kemur eins og segir, þú kemur Diddi kemur, Elli kemur maður fannst svona maður átti að lesa svolítið úr ok, þá að rífa liðið upp og það á bara að vera í topparátunum frá byrjun Já, sko ég las að sem ekki það svara eitthvað þetta vita, sko en hérna það hérna var ekki sláðu slúku við, samt Nei. Og við erum ekki sko, ef við horfum bara töflum og þá er nú bara einu fyrir búin Já. Og það getur vel að gerist betur hlutir hérna og við erum ekkert stressað, við erum trú að einn getur við erum trú að við munum áfram ná bæti okkur og við munum eiga gott tímabil sko, við heldina, en hérna ég veit ekki hvort sá aðeili sem þetta veitni ég veit ekki eins og hverja var hvað það hefur verið eitthvað top 4 með eitthvað annars sko, við erum bara að líta það þetta alveg sem við erum með núna og meta það og vega sko, og meta sko, er það lesum á að vera í top 3 eða ekki ef þetta vinn ég það Já. Og ef þið vinnst það þá er það bara þannig og en hérna ég finnst það kannski full mikið björsinn í svona allan að svona snemma móts
Verða ekki líka svolítið bara eftir hvernig eins og segir mannskapurinn þinn alltaf byrjið eins og mjög mörg önnur lið með menn sem eru ekki kannski alveg tilbúnir þegar ballið byrjar sko? Já, já, það hefur lent í því við hefum kannski ekki mikið verið að tala það og fókus er á þá leti við, hérna, við erum meira fókus á þá sem eru bara heilir og það er lið sem við erum hverju sinni með mm-hmm. ekki Putin en afsakanir og það lendir kannski um við lítið minna verið rætt um það en það erum við svo lökulegir að hafa fullt af frábæna strákum, ungum og öfnilum sem eru feikla gaman að æfa með og vera hérna að sjórna mm-hmm. hérna fyrir norðan og en þeir fyrir náttúrulega tíma eins og aðrir og þetta hérna þetta bara svona tröppugangur en hérna eins og segi ekki það hérna nóg eftir sko og við ætlum okkur að halda áfram að bæta okkur og áfram að hérna að svona að taka okkur skrifa upp á því töflunni Já. Eitt atriði kannski sem að kemur svolítið Já, nýjustu fréttina sem að kannski Já. Fjölmiðlar og aðrir eru kannski að lesa svolítið út úr nú verða þjálfara skipti þú ert í raunum verið þegar tímabili byrja þá ert þú aðal þjálfari liðsins og Heimir aðstoð þjálfari, en það gerir ekki að mér Nei, okay. Það var ekki þannig að því að einfallega þeim sökum að ég leikmar Já. Og það eiginlega bara ekki tætt að sinna því með góða móti Það er bara leikmaður og aðþjálfari, þannig að það var aldrei, mm-hmm. var aldrei hérna, okkar hlutið hérna sem þetta fremstar var alltaf mjög gott og við vorum bara búin að sitja okkurna línu hvernig ætlum að vinna þetta, en það var aldrei svona, hvað sé að, aðþjálfari og vera leikmaður, það eiginlega bara gengur því mér ekki upp, sko. Mm-hmm. Þannig að meðan maður ákvað það að hanga aðeins í þessu lengur, þá... Þá er það bara þenni. Já, en, já, svo var... Svo ég sé ekki að segja með þess að ég takk ykkur ábyrð af mér. Nei. það er ekki að genið sem ég komið. Já, nokkvæmlega. En þetta, svo breyting sem að verður, þá er allir komin aftur já, heim já. Sem aðalþjálfari, ég syns. Já. Og þú svona hans aðstofamaður eins og hann segir. Já, mér þarf einu bara helst óbreytt. Já. Bara... Heimild eftir út, en kemur inn í lið? Já, já, við fáum bara flottan leikmann inn í staðinn og bæði varnar og sóknar og hérna eikur bara brittina í okkur og þannig að kemur maður hérna sem getur svona, heila að spila allstæðar hérna fyrir utan og er fríka löflur varnarlega þannig að liðið veiktist ekki við þetta. Nei, þá er kannski eðlilegt að menn hugsi já, hvernig, já, var, hitt var ekki að, kannski að ganga eins vel upp og menn heldur kannski að myndi gera að þú og Heimir eruðu sem bara saman með liðið Já, það eru hérna bara svo kannski að ýmstar ástæða fyrir þessu og hérna og ég legið svo sem að ræða þetta frekar þessi ákvörðum að tekin og hérna og nú er bara nýtt upp af þannig að þetta er eiginlega bara í fórteginni Já Og þetta nýja tím, það byrja vel? Það byrja vel. Ég tek að framsamt að stærsta við heimi var allan tíð mjög gott, sko. Já. Þannig að ég, þetta er bara að það komið fram. Já. En hérna, já, það byrjaði bara vel. Við hérna, það var kannski ágætt að fá líka básuna, hann er landsinspásuna. Það var kannski mikið við hérna, þá var gott fyrir liðið aðeins að anda og ná að vinna þess í þeim málum sem þurfti að bæta og það var kannski ekkit mörg atriði en við þurftum náttúrulega fókusuð á varnarleikinn, hann var greina að verða okkar svona akkilesa hell, svona veikleiki og svona sem að við ekki þar og við tókum vel á honum og ég heldur við að henda því á völlin og náum að hérna byggja svolítið sjálfstraust og nú öllum bara að reyna að halda því þetta maður bara eitleikur en við erum með ákveð markmið huga og svo við sjá hvað við náum að geða og svo eru náttúrulega leikmenn inn á já, sem eru kannski búin að vera að spila núna sem eru kannski ekki alveg 100% heilir og það eru náttúrulega menn að koma inn já, já. Þeir eru að fá fyrir landsliðsmarkvörð inn
Já, hann ætti að koma vonandi hérna í janúar sko og verið tilbúin þá eftir pásina í janúar. Og eins og ég segi, með þetta líka, hann hérna, ég hann fengið kannski svolítið ekki að grýna en minn hann kannski heldur ekki vita alveg stöðun á honum. Nei. Maður er fórnað sér alveg. Þú voru menn kannski horfa á svolítið að hann yrði ekki bara í vörninu, hann myndi ja, spila einhver þátt í stærri þátt í sóknarleiknum heldur hann að gera. Já, já, hann hérna og hefur líka gert það. Já, hann hefur náttúrulega bara komað hérna með í með í sóknina og, hérna, og er búinn að skora. Og, já, já, og hérna er ógnandi og hann með mikla reynslu og hefur hérna, eins og segi, það ekki oft erfitt þegar maður hefur kannski við meðsli öxla að stríða að vera líka sofna megin en þá þarf maður að vera hansi klókur og það hefur hann bara gert mjög vel og, og hérna og svo alltaf erfitt er hann þegar hérna kannski menn vit ekki stöðan á honum og hann fær einhverja gagnrýni fyrir það en er að fórna sig kannski meira en margur hennar. Já, nú þekkið þú það kannski best en þó væri náttúrulega best að spyrja hann að því sjálfan þegar hann kemur náttúrulega inn í liðið lítið búin að spila vonbriðin mikil hlýtur að vera með síðasta tímabil fyrir sjálfan sig sko og bara hversu lítið hann gat beitt sér. Já. Þetta lítur að svona vekja spurningar upp hvort að þetta hafi ekki verið svona bara farið að leggja svolítið á sálunni hjá drengnum. Já, það voru náttúrulega að spyrja hann að því en ég tek nú ekki þetta í því mér finnst hann hérna byrja mjög vel og bara framlega hans til liðsins bæði utan og inn á allar þetta fyrirmyndar og sýnir raunin engin merki það heldur sýnir frekar bara orðina og einbyrninguna að koma sér aftur í hundarbúrskýr þannig að það nú svo við segjum enn aftur að ekki annað þetta en að rosum við fyrir gríðalega sterkur leikmaður og hefur sýnt það bara þegar hann er heilla að hann á heim í öllum liðum já, engin spenning sko. Þannig að hérna þetta hérna hann tekur það bara skref fyrir skref og hann er búin að setja þessi persónulega markmið og það er það bara okkar hjálpa honum að ná þeim. Já. Við erum að reyna á tíma eins og þú kannski veist sjálfur aðeins kannski til þess að ljúka þessari umræðu sem við byrjum á hann og ég veit að þið finnst hún ekkert skemmtileg baðst þú að er þið fengið nýr þjálfari til þessins? Nei. Ég kom ekki nála því. Nei. Það geti ég sagt með alveg 100% sko. En það ég veit ekki hvort þú hver hefur sagt þér það. Nei, þetta er bara eitthvað sem ég bara velti. Já, skilu. Ok. Ekki. Það hérna, þá það allan ekki rétt. Nei, ég hef heyrt það líka svolítið af svona ekki leikmönnum og ekki þjálfunum svona það kannski komið smá pyrringur í mannskapin svona fyrir norðan. Já, hvernig fjölmiðla umræðan hefur verið svona einhvern veginn snúið kringum Akureyri eða? Hvað sérðu? Ég hef svona heyrt af því aðeins sjálfur. Já. Ekki að ég hafi verið gagnrýndur fyrir það eða einhverju að þeim finnst svona kannski fjölmiðla umræðan vera svolítið kannski gagnrýnin á lið Akureyrar og gagnrýnin. Já, kannski sko hluta finnst mér kannski ekki að rétta sér en eins og segi Við erum bara að horfa, við horfum bara að sjálfum við það, náttúrulega á maður að hafa nú kannski, hvað maður að segja, við erum að byggja upp þessu vörn og að ná því fram að hún veri í lagi og það er ekki verið, þannig að maður er bara að taka því, það er bara þangað til hún smellur, þá má gagnrýna og það er verið ómargir leikja þess að við erum óstuður eða dottinn niður á kannski ekki á það lefið sem við ætlum okkur. Nei. Og hérna gaggríni, ég þú veist menn verða það að bara sleppa það að lesa hana. Já. En það vil ekki vera varðið. Svo hvernig mönnu gengum með það? Já, það svo sem ekki svo heldur en það er þetta svarað sem bara með já og nei sumt, það sjálfsum að rétta sér og maður nú vera maður nú veist að vera maður í það að taka svo lullis en sem finnst mér kannski vera svona einhverjum æsingi gert sko. Og sérstaklega það menn voru að tala sem blessu byggingur endalega sko. En svo þetta vera bara að tekja manna tvei turnar og þeir að klára þetta sko. Það er svona ekki það erum að taka einhverja ábyrða okkur sko. Þá hérna þá er þetta bara
þá er þetta aðkoma fleiri leikmann en bara tvekja til þess að verðin í gangi. En við hérna, tökum alla ábyrða af því við erum freistarnir og freistarnir að sjá til þess að verðin í gangi og að þetta lími saman allt saman. Þannig að við þurfum bara að gera betur. Já. Það er spurning. Margir tala þá og margir bíða eftir í spenntir að sjá hvernig Hreiðar Levi kemur frá Noregi. Hann er meittur, er búinn að vera meittur, eitthvað? Já, hann er hérna bara að vinna, sem koma sér aftur í það stand, sem hann hérna átti að vera í sumar. En er það ekki rétt skili hjá mér að hans bíði verðið verkefni að já, bara ef hann ætlar að vera aðal markvörður liðsins að sína hvað hann getur á móti Tómasi. Tómas er búinn að vera að mínum að því bara mjög góður. Bara að vera mjög fítn og hérna. Alltaf sem bara við hann í sumann og bara færð þú þetta og gett þess með að kjæfta þig og allt rest bara sett á hann og hann búin að vera útrúlega bara flottur og við getum verið bara mjög ánægð með hann. Alveg sé hann bara á hafnafjörðamótinu sem hann tók eftir hann og þar kom sjálfstæðistu og svo það er átt bara mjög marga góða leiki í vetur. Og hérna gaman að sjá hvernig hann hérna er að bæta sig og ég heldum bæta sig bara enn frekar þegar Reyða kemur. Reyða kemur alltaf bara sem þriði markmaður í januar og það sá þegar það sýnum bara að vinna sig inn í hópinn og svo að vinna sig þá hérna fyrsta sæti en hérna núna á Tómasta. Já. Og hérna Bjarki Símonsson er númer 2, hann er nú það Reyða bara að slá, gera að slá hann og hvað þær út. Já. Er alltaf fullt hús fyrir norðan? Það er búið alveg útrúlega góð mæting og við hérna erum að náttúrulega ríkalega þakkljótur áhörendum sem að vera komið við erum að vera með sko kringum 900 manns heldig á flestum leikjum. Já. Sem er alltaf bara ákveðin fórreitindi. Já, það er ekki fólk í höllina og þau hafa nú alltaf verið með stemninguna til staða fyrir okkur, hann er að það er alltaf, það er ekki að það sagst af áhverjandur og stöðningin, það var bara við sem það var að klika eins og hefur líkjum. Þannig að þetta er ríkalega, búið er ríkalega flott hinga til og ég held að fimmtu daginn verið ekkert síðra. Þannig að nú fyrir við bara að fara að taka þessa punkta hérna heima, kannski meira en við verið að gera og halda þessu fólki áfram í hellina og svo kannski með tímanum á að sýnina kannski einhverjum fólki viðbót þannig að það verið ennþá mér í hvað að segja grifja fyrir það svona heima verðla við áhugandi listist þeir eru ekkert að þurfa hann einar ágjara því að Akureyri spilið sér ekki bara bindin í áttalegið úrslitakenni við sko er ekkert eins og þau bara bara hugsa svo langt það er náttúrulega bara eitt markmið og við horfum bara jákvæðar fram að veginn og hérna höfum markmiðin jákvæða og er svona í positífu manda en við erum ekki búið til neina ræðslu eða eitthvað svo leys það er hérna á mér að við spilum til dæmis eins og síðastaleg þegar náum að kalla slíkt fram þá getum við verið ansi góðir en það sem okkur vantar er bara stöðuleiki og það er það sem þurfum að hérna kannski vinna einna helst í og þá náttúrulega það sjálfsögum með að höfða áslu á vörnina. Það er eins og bara gömul vísindi. Þú veist það, það er hérna með góður vörn og þá varstu komið með góða markvörslu og ræðablif og þá var öldur ansi mikið þannig frammi. Við ætlum ekki að víkja mikið út úr Ólíþel Karla en fyrst ég nú með þegar línni þessi umræða ef við förum inn á Katar í þessum sandkassaleik verður þú þar? Ég þú eru bara að spura Aron. Já, en þú gefur kost að þér? Já, ég býst í því, já. Já. Standið á kallinu bara gott? Það ástandið er nú eiginlega bara fyrir gott. Og hérna, þó að margir vilja menni ég sjá hún og allt og gamall. Hvernig er svo umræða að fara í þig sjálfan? Hún á alveg rétt á sig, sko. En ég vitna samt í það, þú veist, sem kannski sem er að benda og þú veist, yngir vera alltaf slá okkur bara eldur út. Já, ég vona bara að það gerist það fyrst já. Því það er fullt að efnilegum og séð út frá mér góðum finnst mér varnamönnum heima sem ég alveg skil ekkert sem að fá að taka yfir með landsliðinu, það er einhver spurning
En ég náttúrulega, menn ég að spila þá bara held ég áfram ekki að kosta mér og ég vali þá tek ég bara því kalli. Ég meina við spilum núna á EM í Danmörku í janúar og þá var liða að spila hvað, 5. sæti við náðum og það var ekki mikil umræð hvað allir voru gamli þá Nei. Og núna rúma hálfálu síðar þá, þá er þessi umræð komið mjög harkjulega á svona borði þetta úrslit síðustu leikja kannski gefa til kynna að hérna ég svona opna fyrir það að menn fara gaggrína val og liði og anna og menn verður bara að taka því en svo verður bara allir að hafa sína skoðan þessu Hefði ekki verið glabræði samt að með einhverjum þetta stuttu fyrir þessa leiki sem að, þessa tvo leiki sem voru spilaðir að fara fylla liðið af stráku sem að eru búin að spila í ólistildinni og þeir hefðu fengið tvær æfingar áður en að stóri stundin renn upp Jú, ég held það sko það hérna það er, hefur nú verið kannski svolítið tæft ég minna það eins og held ég að Aron hafði sjálfsagt sko að það er, hérna var nú ekki mikil tími og það er svo rosalega mikið undir þannig að hann leggur þá meira kannski þunga að velja þá lið sem hefur þá reynslu og hefur verið þessu stöðu kannski oft áður en það náttúrulega alveg ljóst og að, það ekkert voðalega langt í örgla að vera einhverja breytingar gerður og hérna en hvenær rétt í tímapunkturinn og með hvað hætti það er náttúrulega bara það landsir sjálfari og svona einhverju innan hafa síða að búa til einhverja stefnumótun og plana það Já. Og ef við fyrir mikið á Katar þá náttúrulega fá menn tækifæri til að gera það bara í æfingaleikjunum 8 í janúar Já, það hérna það væri eitthvað svona möguleiki að hleypa mönnum þarinn og þá að og gefa þeim eitthvað leiki sko og hérna og það var eins og segja eins og þegar oft eru benda og það væri náttúrulega bara flott eða væri hægt að finna bara fleiri verkefni fyrir bílanslið sko Já, og hérna auðveldar þá að menn fá þá reynslu í gjörnum þá leiki og koma þannig inn í aðalansliði en hérna eins og segja janúar væri allan hluta þessum leikjum væri góð tímapunktur til að móta allan að einhverja nýja leikmenn og svona testa og sjá hvernig kom út og koma líka bara mönnum inn í kerfið það varnar og svona leið sem hefur verið að nota síðust ár okay. Sverre, ég ætla að þakka þér fyrir að hleypa okkur að þó að klukkuna hafi verið sent fyrir norðan Já, ekkert má Ég hérna, er að klippa hérna einhver leiki hérna Já, ertu að klippa leiki? Hvaða leik ertu að klippa? Ég er að horfa á HK núna á mótið aftur því og hérna, ég búin að klára annan Já, já okay. Ég lennum að klára þetta en þetta alltaf og svona alltið með þér Takk hérna fyrir að taka þótt í þessu með okkur, Sverre Gangi ykkur vel já, So I'm glad that I'm here with Sportþátturinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli Öll mánudagskvöld frá klukkan 20 til 22 Skemmtilegur, áhugaverður og umfram allt fróðlegur sportþáttur Hér á Suðurland FM Nightcrawler með Jake Gyllenhaal í aðalhlutverki komin í Selfoss Bio Sýningatímar á selfossbio.is Selfoss Bio, allt það besta á einum stað Mér langar á ball með á móti sól Mér líka Mér líka Mér líka Mér líka Mér líka Þá megið þið heldur betur fara að pússa danskonna Því næst komandi lögudagskvöld allar hljónsveitin á móti sól að vera með risa dansleik í Hvíta húsinu á Selfossi Hvíta húsið og á móti sól Skemmta sunnlendingun Hefur þú prófað hreindýraborgarinn á Lindinni? Lindin, Laugavatni Kynntu þér spennandi afþreyingu fyrir alla fjölskylduna. Glæsileg hestasýning, veitingastaður, kaffihús og verslun. Fákasel.is Kæra hlustendur, búið að vera frábær umræða í þættinum í kvöld og við þökkum öllum viðmælendum fyrir. Við komist ekki lengra með þetta í dag, við hefðum viljað hafa miklu fleiri og vorum með miklu fleiri viðmælendur. En það bara oft svo leist þegar hérna, þegar gaman að tala þá hérna hafa margir mikið að segja. Og hérna, númer 1 og 3 ætla ég að vona að því að við notið þessi sem þið heyrðu hérna í kvöld. En hérna,
aldrei að vita nema framhald verið á. Takk fyrir okkur. Sportþátturinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli. Öll mánudagskvöld frá klukkan 20 til 22. Skemmtilegur